win to be able to get that one. We'll see if he's able to do it. We obviously think so, but B plus obviously trying to stop that. อ๋อซ้าย I มัน think คนดู as ซ้าย well, เหรอ going back to the point about other strong teams with Nongshim and KT leveling up. Those teams were both in the Legend Group last time around. D plus didn't make the Legend Group. DK ครับผม With the form เจอกับ Power Line ครับ these teams are in, you know. ทั้งคู่ก็ต้องการคะแนนอย่างมากเลยนะ This match, this series, and think, man, that's the one that stopped us from making Legend Group. Yeah. At the end of the day, when you think of the teams at the top of the table, you think T1, you think GenG, Nongshim, KT, HLE, D plus. That's 6. สรุปเลยแชทสรุปเลยนะครับผมคือเราช่องเราสามารถดู LCK ได้สักพักแล้วแต่พี่ไม่รู้ I mean BNK as well. At least ไม่รู้เท่ากับไม่ผิด potentially more. So I think that's the thing you have to have in mind. These wins สรุปคือเขาไปตรวจสอบมาให้เรียบร้อย make it to Legend Group and get a spot there. Yeah. วิกนี้จะใช้เป็น 26.7 แล้วนะครับแล้วก็ไม่มี global ban ของเชวาน่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้มีโอกาสเห็นเชวาน่าหรือไม่ทราบอย่างไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ Definitely a lot of struggles for them, and yet there are more struggles for D plus Kia at this point in time, so they end up with no predictions today. Yeah, but it wouldn't be the first time we were all wrong. LCK หรือ LPL อีกครั้ง แต่ป้าย LCK พี่เอาขึ้นด้วยแม่มันไหลเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย Incredibly convincing, but I think still a bit more convincing than D plus. น้องสุดน่ารัก DRX. ไม่เห็นผู้ชมน้องโดราแบบนี้บ้างเลย Losing to Nongshim was pretty brutal. Very brutal. Yes. เกี่ยวใช้คำว่าเกี่ยวอะไรพี่ผมแค่บอกสุดน่ารัก Even though Nongshim, you know, undefeated so far, I think people are still thinking like, you know, losing to T1. ไปที่วันที่10ครับในตัววันสำคัญประกาศไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวต้องประกาศอีกสัปดาห์นึงไม่หรอเพราะว่าพี่จะไม่ได้อยู่ดูถึง That's the thing. This early in the season, ก็สัปดาห์3นี่ไม่ได้ดูทั้งสัปดาห์เลยนะผมมาดูอีกทีสัปดาห์ที่4นู่นเลยไปพักผ่อน1สัปดาห์ครับ1สัปดาห์ครึ่ง10 วัน It's like quite a bit worse than Nongshim, and they aren't as much better than KUM DRX than you'd hope. Yeah, and I think that's why people predict this way. But that being said, things change so quickly. เจอแน่เซนน่า only as good จาก as พัว your ทอ most ม recent performance, but มีล็อกป่ะพี่มีไลฟ์สตรีมนั่นเพราะว่าล็อกอันนี้ล็อกจากจีนนี่ไม่แม่งยังงงเลยทำไงดีเดี๋ยวหาตัดแบบจริงอยากตัดลงเพราะว่าอยากตัดลงไม่เป็นคลิปดูเฉย well, that's just because KT is so good. Well, that's a factor as well. So it made GenG look bad. That is true. Or worse than we would expect. But also, we've had, you know, that little breakaway. The time off, teams have had a chance to reflect on their week 1 performance and go, hey, what happened? What are we going to do about it? Yeah. And it comes down to a lot of different factors. It can be how well you're playing with your teammates. I know that Om here, the coach, took a lot of the blame for their loss against T1, you know, blaming the preparation, the drafting, and stuff like this. But to be honest, you know, I think it really comes down to the way that HLE was playing as a team in that game. So something they've struggled with since LCK Cup. We're going to have to wait and see if they can fix it tonight. Second pick was the choice of D plus Kia. And it feels like the counter picking is very strong nowadays. มาครับผมนะครับ 26.7 ครับไม่มีแบรนด์ตัวเชวาน่านะครับตอนนี้ออนไลน์ครับมาดูว่าพวกโปรซีนจะทำอย่างไรครับกับเชวาน่าที่รีเวิร์กมามันก็เก่งนะ How are life fighting? How are life fighting? On Life Esports, first pick, and yet they're banning the highest ban presence picks on the patch, which is a little interesting. I say that actually, I think Oriana is actually slightly higher ban presence than Karma, but normally I feel like as the team who are first pick, you kind of give the แบนเพราะว่าซุดเล่นได้ด้วยแล้วก็เลนล่างก็เล่นอะไรเงี้ยลำคาญเนี่ยมัน3เลน
in the offset. So a little bit interesting. That's kind of how it's played out. Yeah, there are a lot of really strong picks nowadays. There are, and that's a factor with you being on first pick is that you can't pick them all. Yeah. But Pantheon Rumble. มันเป็นตัวที่เก่งมากมันก็อาจจะยังหาชนะไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันแบบมันตัวเก่ง So I imagine D+ will probably ban it here. Yeah, I would imagine so. It does mean that probably we're going to see Azir versus Ryze. If that ends up getting banned, let's see if they do ban it here. Third ban down to the wire. They ban Nocturne. Yeah, so not wanting to play against Nocturne Orianna. เลือกไป6 ครั้งแพ้ 6 ครั้งในเมซ่า potentially give over the Orianna. อ่ะก็ปล่อย Orianna แต่ว่าแบน Nocturne ไปแล้ว But we'll see if they go in a different direction. On what they opt to go for here, because again, maybe if they feel like they want to go for, no, they're just going for the Orianna. It's just a lot of strong stuff left in the mid lane, so maybe you would say, hey, we want to get something, some other role that's a little bit pinched, but you don't want to first pick support. Maybe they could have gone for jungle, but you don't want to first pick Xin Zhao, and Orianna's still very strong, so yeah, I think that's I think Orianna was just the expected one, and then D+ are kind of in this position where they're like, okay, you get that Orianna first pick. เจอยอริกนะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย Azir is not a huge surprise. This gives you a bit more flexibility than going mid on 3, because you can go like jungle top. You can go like Jace and your jungle of choice, and then just pick Azir on 3. But that kind of hamstrings you into you have to go Azir on 3. You can't respond to what HLE do, so they end up going just a match of mid laners here. Azir, Orianna, even in LCK Cup, that was kind of the matchup we saw a lot. And now, what are D+ gonna pick here? J4 ไหม It's gonna be that Jace. It looks like it is. Yeah, Jace 6 and 3 at the LCK so แบบนี้น่าจะโดน J4 แล้ว Kenavi J4 nowadays our เพราะว่า pre-show was Pantheon talking ไม่ about มี Jace and Rumble being the two. It look like it's just gonna be the Jarvan. So no Nocturne Orianna, but Jarvan Orianna. Pretty strong combo. Gives that setup as well. Giving you a combo that you can play. แล้วเป็นยอริกเลยหรือเปล่าสุด DK effectively baiting Kanavi into picking J4, a champ that goes very far in and maybe can't get out. One of Kanavi's biggest issues, but hopefully with the Orianna, it'll be okay. Yeah, and it looks like they are just going to go for the Yorick in the Jace matchup. We've seen a good amount. Not the most prio early in this matchup, but once you hit 6, once you get the maiden in the matchup, you really have a lot of pressure and a lot of pressure. เพราะว่าเขาแบบชัวร์แล้วไงว่าเจสท็อปแน่นอนไม่น่าเป็นอาเซียท็อปเนาะ mini cataclysm and the big cataclysm. อาเซียท็อปก็คงจะเป็นอะไรที่แต่อาเซียท็อปมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ยอริกด้วยมันก็ต้องหลบอยู่ดีอ่ะไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ยอริกแบบรู้สึกกังวลนะมันก็ฟาร์มเรื่อยๆครับ Or you could go like Ezreal or something along that line if you want to play an AD carry. You can avoid the combo because I think it's probably going to get banned. They instead opt to go for the Vi. So wanting some engage, some lockdown. ดับแบบคล้ายๆเดิมเนาะไม่ได้มีแบบอะไรเปลี่ยนอะ Vi is here, not a combo. อาเซียโอเรียนที่จะอยู่กับเราตลอดไปใหม่ต้องรอถ้าอยากจะให้มันเมตามันเปลี่ยนเลยต้องรอทิซาน่าบัฟอะทิซาน่าบัฟแล้วก็อาจจะพวกตัวเวทบัฟด้วยตัวเวทป่าอะไรอย่างเงี้ยบัฟด้วยมันจะเปลี่ยนเลยเมตาเปลี่ยนNautilus, we often see ban when you go on stuff like Yanara, Lulu, just Yanara in general, so maybe leaning towards that. Especially if the Vi goes in with the Lulu to back it up, that can make sense. So I imagine HLE will start looking towards bans in that vein, and they do just immediately take away the Yanara, so that's going to be เพราะว่าเลือกก่อนไม่ได้ก็เลยต้อง not an option นี่ here. ป่ะไม่ใช่นี่มันเลือกก่อนนี่ว่ะไม่น่าแบนนอนเลยพี่ว่านอนน่าจะ Going to be interesting to see where Ezreal falls. I feel like especially Smash. พี่ว่า Ezreal ของ Smash แน่เลย to pick that one up if possible.Karma is of course banned. Ezreal, I think Ezreal's so good here into the Jarvan Orianna. Really strong option. Ashe Seraphine still a potential, and HLE can pick it up together. Nami ban comes through. Obviously saw some slight changes for the pick, but still very strong with the Corki. And I think one of the difficulties for D+ คู่นี้3ดาวครับก็น่าดูครับคู่นี้ kind of have to pick it one at a time. And we've seen teams โอ้ยให้ผมเล่นอะไรอ่ะ Ezreal เหรอครับ
เอ้ยได้ They can เล่น do ได้นะครับ so. We'll see where they lean with ผม this. ก็เล่น I don't ได้ think ครับ too คุณ surprised CV for Max what just the ได้เลยค Ezreal รับ here. We know what to pick. Smash is very confident on. Yeah, it's a good individual pick as well. I feel like you can pick ห a รือ lot จะ of เค็ด different เล่นก็ supports ได้ with นะ it. ครับ เอาแล้วแต่ชอบเล Still ย a lot of thinking going into this, แต่ and ผมว่า some เลือก head บาท shaking เอาบาทโด from นแบนด้วย Smash, but there is going to be the Ezreal as we expected. คะแนน Yeah, my เท่ากัน concern นะครับ with DK กับ the Power Line Ezreal here is that Ashe Seraphine Okay, into it. and- What you pair the Ezreal with to survive this lane? Because we've seen Ezreal ไม่มี Karma ขาม่านะ to เนี่ย Ashe Seraphine เจอ do แอร์เซล well. ฟีน You have the early pressure. You do lose some of that at 6. เอานิโก้ Nico has a good amount of poke, so I guess that's the avenue. Here's looking at not quite as reliable as Karma, but a pretty good option. And it does give you that engaged threat. You have that die potential with the Vi to sort of threaten these เอาจริงถ้าเป็นมอร์กาน่า squishy เนาะ bot lane. I just feel like when it comes to 5v5, that Jarvan engage with the Seraphine ult on top is so devastating. Yeah, it does feel like น่าเป็นมอร์กาน่า HLE's แต่ว่ามัน comp is all going in ไม่ the ถูก same เลือกเลยครับ direction, มอร์กาน่า whereas D+Kia definitely struggled to get คือก็ใส่โล่กัน a good เซล answer ฟีน in the แม่ง support ไปเลย role. แล้ว But ก็ Nico definitely a โยน strong สวนไป individual pick and can take over games at times, and Lucid's on his Vi. So even though we see those picks, well, at least the Vi a little bit less, definitely a lot of comfort for them. I think there's definitely still avenues for D+, right? They have a lot of pick potential and engage potential onto some immobile backliners that they can find. คือเวลาเราเป็นโค้ชเราก็ But คงแบบ and, you know, some strong ไม่กล้า mid-game ที่จะ spikes, ดับอะไร but ที่มัน ultimately I feel แต like กต่างมากหรอก HLE เนาะ and the ถ้า Yorick ดับ matchup แบบแตก feels ต่างมาก great. มันจะมีคำ They ถาม have มันก็แบบ really strong แพ้ขึ้นมามันจะมี engage คำถาม laid with those big, ช powerful นะก็ ultimates. อาจจะเท่าทุน If you แต่ don't แพ้นี่ blow up this backline, I think they just press the R buttons and explode the enemy team. It's like that straightforward sort of simple composition. You know, the sort that when you were back in gold elo, you'd play ranked team 5s with Yeah. friends. You'd pick like the Amumu MF. It just plays itself. And I think that's what you need to do. Just get to the team fights. อุ้ยเมื่อกี้เขาถือรูปน้อง and it ส kinda แมส just plays สาวคน itself. เมื่อ As กี้ long as you're not getting engaged on by the Vi Nico, just press your R คู่นี้ buttons เชียร์ and ใคร you're ค good รับ to go. Yeah. And I feel like เชียร์ HLE really need ฮาวา that ไล right now. Everybody on the same page, going in the same direction. That's คือ what we มัน wanna ก็เป็น see, แบบ but we'll คู see มา if ยุชิ DK can ซูสด้วยอะไรอ finagle ย่าง their งี้ way to an interesting game 1 as well. As we're ready, HLE versus DK for game number 1. สวัสดีครับพี่ M1 เฮ้ยสวัสดีครับป๊อกกี้ชีสโอ้ยนี่เรียกยศถูกต้องเลยเนี่ย Alrighty, พี่ game M1 number 1 of the day. And it definitely could be a longer one here today. We've had a lot of fast days, a lot of 2-0, 2-0. We have had, in fact, only one best of 3 go to 3 games, and that was GenG versus KT. นักแข่งเขาใช้มาไวเลสหมดไหมเกมนี้ Too surprising. คือนี้มาไวเลส especially โคตรดีเลย given the way มัน that ไม่เหมือน all เมื่อก่อน played แบบว่า out. เอาไปเสียบหลังคอมแล้วก็ใช้แล้วมันก็ดีเลย์แบบ Match and all that. เดี๋ยวนี้คือมัน But มัน today, แบบแทบจะ hopefully, เป็นสายติดกับ these เมาส์แล้ว two อะ teams should be เพียงแค่ไม่ relatively ติดอะ evenly matched. And then, of course, later on today we have T1 versus แล้วมันไม่ GenG. แบบดีเลย์เลยแล้วก็ Brand new matchup that we always see here แบ at ต the หมดก็ LCK แค่เสียบ and แป๊บ always เดียวแล้วเดี๋ยวมัน ends up ก็ being กลับมา banger. เต็มละ So something to note in terms of summoners. Smash โคตรดีมาไวเลส has barrier. พี่จะ And ไม่ใช้ often เมาส์ we แบบ see มี this สายอีกแล้ว when you're playing มาไวเลส into โคตร something where ดี you expect cleanse because they're putting so much emphasis on the early 2v2. Because ขออนุ the ญาตปิด cleanse alert gets กับ a อัน lot นี้ of นะ value จะได้ดูมันๆนะ once you get to team fights, once you have those ults available for the Ashe Seraphine. But in the early trades, we see so much of those tempo trades, the early barrier. The 2v2 not having the barrier is such a big เจ hit. ดก็จะได้ไพออ The problem in this ไปก่อน situation is that จ without ลิกมันจะประมาณเวล cleanse, 4 เวล 5 มันเริ่ม you're จะ so vulnerable to this เริ่มจะ bot มา lane's ultimates later on, and you have a Nico with you. Yeah. And Nico cannot rush Mikhail's like at all. You need Rocket Belt to make your champion function. You need to be able to add to your engage. So, you know, at earliest, Korea's getting a Mikhail's second โอ้ยพี่ item, คุมา which ยุ is ชิ so late into the แรงเกิน game. ไปไหมเนี่ย Ezreal as เคนา well, วี if ค you're รับ buying a QSS, you know, that's going to be pretty delayed. It's delaying your spike. So essentially, Smash, if he Wait, gets hit by then- one of these ultimates, he's just dead. Just dodge, says Smash. At least he's playing Ezreal. That's really all I can say about that. And we do have a bit of an invade. You know, trying to use จะ that เข้ามา priority invade from the ว่ะ bottom side with the Ashen Seraphine. Knight is, Kanafi is invading. I guess it's technically
ไม่น่าได้นะนี่ฝืนนะอันเนี้ยมันต่อยได้ปะใครจะได้ผมโอ้ลูซิดไม่ได้บู That's why it's so important that he had Prio mid as well in this situation. Had the โอ้ยมาเลยพี่กูไม่ใช่มาดิเลยไอ้ไม่แน่พี่กูมา And I will make you flash end barrier away from me. Yeah, had to be in both summons there. It's actually อดีต really ADC important T1 though ครับ that ทั้ง the คู่ Mystic Shot didn't hit and the cooldown วันนี้มา refund สู้กัน didn't คนละ come ทีม through. เลย Or maybe that could have been a lot worse there for Guma. As you saw, Smash's Mystic Shot I think came up just as he flashed away. So it could have been really dire there. You saw Guma trying to move over there and ends up getting punished for it. But ultimately, Kanavi get a lot from that invade thanks to the backup from his lanes. And I think, again, if he didn't have Prio from mid as well, if Zeke didn't have the push, he would have been punished. Yeah, ends up working out for them in the end there on the invade. And take a look at top lane. Looks like Zeus is already doing a pretty good job here into Shiu even before level 6. So yes, Jace is very blindable. He has a high win rate. York is definitely one of the picks though that can be very annoying for Jace. เหนื่อยจริงครับเพราะว่าต้องเวทกลับนะคือแพทเนี้ยมันถ้าโดนไปหลุมนึงก็ต้องพยายามเอากลับคืนมาให้ได้ไม่งั้นนะสมัยจะดิฟทันทีเลย So we're going to see Shiu have to TP back to the top lane. คือไม่ว่าอย่างไรต้องไปเอาหลุมคืนมาให้ได้อะ See, even though the early levels, Shiu had that priority, just did really rebounding pretty hard in this manner. ข้างล่างนี่หวาดเยอะมากครับ careful, แต่ว่าหนักไปทางแม่น้ำเยอะไปหน่อย มี อะมีตรงเนี้ยแม่น้ำเยอะ So despite the fact that their 2v2 based on the champions is strong, they're at a pretty big deficit right now. And they're trading pretty well overall, landing some good poke where they can, but you know, they have to be so cautious about getting caught in an all-in without that extra power. And I think this is really where I was talking earlier about Smash having the value of that barrier being available. So with the summoner advantage, you have so much extra power, but you can see these good trades from Delight and Guma means that even with the summoner disadvantage, it doesn't really matter because you're not getting into an all-in where you're going to be in those summoners. Yeah, as what's going on here? We have Kanavi in the top lane. First blood going to be given over to the Life Esports jungler as we saw a heavy trade between the two top laners and Kanavi's right there to punish. Yeah, not sure how that started off, but Shiu, I think, trying to commit to the kill onto Zeus. I think going, I'm probably dead anyway. I'm going to try to finish him off. And ends up getting caught out. Delight. Well, this is going to be rooted straight with the fire right there. He doesn't even get to flash away. And now Guma's all alone down here. They have a push going. And, I mean, Kanavi's going to have to sprint down here and do anything to save Guma. แต่กูมาไม่น่าอันนี้ไม่น่าโดน Yeah, Kanavi nearby, and they're just not going to go for the dive. Still, a nice kill on him as here's the trade in the top lane. ที่บูพยายามเทรด Yeah, so she was just going for it all in before. แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น all in เลยเนาะแต่แกฟิว I thought he started going for the all in because Kanavi was there and it was like there's no way out. I have to all in. He was just looking for the all in. อันนี้ก็คือเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะเดินไปหวานดูเลสด้วย But either way, just face check that brush. Pretty dangerous move to make. เคนวีนำอยู่พอสมควรครับดูสิยังไม่หกเลย มียอริกคุมนะลูซิดถ้าเวทอุ้ยเวทสวยแล้วว่าลูซิดสวยแล้วว่าไม่มีทางสมัยสู้ได้ด้วยโอ้ยเกือบ Very close, but Kanavi is going to pull off another buff still here. Steal. And Lucid he's looking for some Raptors as well. He's up a level here on a Lucid, and essentially with the buffs, there's not really much that Lucid can do. He just has to give it away. Shiu ลูซิดแย่แล้วว่ะ DK กำลังมีปัญหาครับเคนวีไล่ครับ And even the Maiden's getting on in there. Shiu is not having a fun time in the top lane. ตรงกลางโดนดันข้างบนโดนดันเวทป่าโอ้โหแล้วกลับไปฟาร์มล่างต่อโดนไป2หลุมแบบเน้นโดนเยอะมาก Zeus feels so comfortable. He knows exactly where Lucid is. และยังมีวาด He's not under threat right now. ยังมีวาดตรงนี้อยู่นะ Hasn't quite hit level 6 as เห็น well. ครับ Leeches are off that minion actually. So now level 6 available. They should respect it a little bit at least. But yeah, she was struggling under this pressure.
Well, Delight's gonna find another ครึ่งหลอดอะ member เด of ลาย T plus Kia. He's not really enjoying all of the hurt that he's taken so far. He needs to ถ้า be ไม่ a ใช่ little ผม bit more คิดไปเองเฮ้ยนี่ชัด cautious สุดแล้วนะครับ about checking those brushes. Full HD อ่ะ I like that from Career actually pushing forward, but now it might โอ้ cost him arrow as มา he's แล้ว gonna แฟ have ด to หลบ flash the arrow. สวย But Navi's here แต่ with โมชิ Flag Dragon ไล่สแมัท ult. อยู่ Doesn't look like he's ส gonna be แมั able ท to get on โดน top สโล of แล้ว it. แล้วโอ้ยล็อกขาเป็นพิดิชั่น So now he's gonna สแมัท flash กด and โอ้ไม่ไหวว่ะ and under the turret, they get the เด kill ลาย on Smash. Just แส a บจริง phenomenal route there from Delight, reading the arcane shift. And oh, Showmaker! โอ้แล้วโชว์เมเกอร์ Showmaker ไม่ตายไม่ตาย okay. Playing with fire, he will be โอ้โห okay. สโลแล้วเนี่ยมัน Very น่ารำคาญ close อย่างเงี้ย there. แอสกับเซราฟีน Even popping the triple tonic adapted potion for the extra damage. Now ตรง Guma, นี้ไม่เห็น He ลู does ซิดครับ have มาแล้ว flash, he's dead, 100%. but yeah, Well, I you see think me the fire fat you just has อาจจะ enough ไม่ damage ตาย even ปะ under the turret. Guma's just not even gonna bother flashing. ไม่ That ตายแปลว่าอะไร was a massive waste of แปลว่า time. ตายแล้วเสียหมดด้วย I just assumed 100% he wouldn't use it, Yeah. and then he did. What was that? Yeah, like at best you trade flashes with the Vi, which isn't worth because you're an Ashe, right? There's just no way you get out of that situation. So don't agree with using the summoners there. I think you just accept your fate. It's unfortunate, but it is what it is. Here though, the ult burns Korea's วายไม่ flash, เสียแฟด and he ด้วย heals โค to ตร get away. หยาบ This from Delight, ดูครับเดลายโอ้ that โห root reads the arcane shift, catches at almost max range. And then the Lead Cataclysm like a from book. Na'Vi catches them both. He's tanking the tower for a while, though, so doesn't stay for the second. แต่กี้สแมัทคงต้องแบบคง I ต้อง think if you just accept your fate, I think it's fine. Yeah. I mean, it's not good, right, that you died, but it's not the end of the world. But I think burning the summoners and dying anyway feels really bad. พี่ว่าเมื่อกี้กูมาชี้ for ต้อง HLE. แฟดแล้วก็คือตอนที่โดนอันติต้องแฟดมาเลย I อะ mean, แฟดเข้าป้อมไป there's เลย just so much opportunity. Lucid has been แต่ก็ pressured ตายอยู่ so ดี much in พี่ the ว่า jungle by Kanavi, who did a fantastic job of invading and using the prio and all that, but now we แล้ว have กูมา a ชี้ไม่มีแฟด 2-kill โอ้โหแล้วข้างล่างหวาด and โคตรเยอะ Lucid is จ going to ริง get ๆ แล้ว his ลู first ซิด item ต้องมาเล่น quicker ล่าง than เว้ย normal, and maybe he's ดู just หวาด going ข้าง to ล่างเลย return down here to the bottom lane. สอง And ค all อน of a โทร sudden, ล Lucid kind of has an in into แล้ this วก็หวาด game, ธรรม which ดา he อีกสอง didn't potentially have before. If I'm แล้ว D+, ไม่เห็นแล้วว่าลูซิดอยู่ข้างบนก็เลยเข้าไป particularly ดีหวาด this กันได้ mobile อ้า backline, เสียหวาดเลยข้างล่าง the Ori, the Ashe, the Seraphine, I would just be anytime you can burn the summoners, I'm like, that's my target. You know, Guma has their flash, that's my target. We're gonna kill him as much as possible. When we want to fight for something, we're gonna lead with an engage onto that pick. So I'm looking at the fact there's a Hextech Dragon available. If we want to fight it, we're engaging onto this Ashe. And it just makes it so much more difficult to start the fight for HLE because you have to bear in mind that you're probably just losing your AD carry in the offset because there's very limited counterplay into a Vi Nico. Ezreal, even on top of that, who can just ult across the ผมไม่ top. ทันเมื่อก่อนตอนพี่เป็นสกัดโดโต้พี่ดูแข่งโดต้า For a play, it's limited vision ไหม from เหรอ B+ here, but they do see the ดู control being placed. บ้าง They get some information. แต่ว่ามัน Huh? The Okay. maiden มันไม่ sacrifice. เท่าแอล Atlas อ่ะ would be so upset. Maiden does go down. At least it's not killed. DK do want to fight for this though, as Zeka is in the bush. He's going to find Showmaker, who's going in, pushes the Ashe, and เมื่อชี้ตายไปเลย re-engage here from HLE is สวยนะแต่ว่าโชว์เมเกอร์ก็ตายเหมือนกันแล้วนี่ได้ไม่ได้ได้ป่ะได้มังกรนี่ Now ป่ะ Zeka on the chase is going to get the Nico, but Lucid is very strong. เห็นมันไล่ What's that kill on a Showmaker? Takes สวย a มาก ton เลย of ว่ะ damage, ได้ but เซ they do กา get อี it. ก But now อุ้ย Smash อุ้ย is เคนวี unleashed. Nobody's attacking this เฮ้ย Ezreal. They take down the Vi, and Smash solo goes ไอเชียมันยืนบังกันสแมัพยายามแล้ว too strong at 4-0 on the Jarvan. มันยืนบังอ่ะเดลายอ่ะ The extended fight with the healing, with the shielding from the Seraphine and Kanavi. Just doing so much work there. This is kind of what I was talking about though. Showmaker gets caught ต when อนนี้ you พี่ know ได้สิ what? ทธิ์ดู LPL แล้วใช่ครับ We'll take an Ashe. At Right, least right. go Do and that just now. get the ult off for the offset, and it's a decent turnaround in return. Kanavi punishing the Azir and Delight getting this big ult off. We also see Zeka just taking out the Nico. But then here, it's just these rotations of abilities. Kanavi gets his knock up onto Lucid. Delight's getting the damage down, the healing, shielding. The แม่ง Triumph เอ้ย procs ถ่ายอัพมัน coming เด้ง in. เว้ย And that stun at the end that comes through with the slow. It was so close, actually. You could see Smash trying his best to get the damage in. Just not able. You know, lethal tempo stacked, but not able quite to cut through. ทำไงได้สิทธิ์ดู LPL กินหม่าล่าเยอะเหรอ Close ครับ fight. ใช่ครับต้องActually managing just to pull Tin ahead Mala in ครับ it, but didn't get the dragon.
ultimately. Yeah. แล้วก็ต้องร้องเพลงอะชิงเชียงบางพี่เชียงเฉาชิเดี๋ยวมึงคืออะไรเนี่ย You know, if I'm What the HLE, I'll fuck? take the gold lead instead. I'll take my gigantically fed Jarvan, and I'll look to take the rest of the objectives on the map. 2,000 แล้วว่ามึงนำมาว่าไร We've been quite critical of Kanavi and his over-aggression that we've seen from him, sometimes not being very responsible with his gold leads. But there is, ตอนนั้นรู้สึก especially เดิน from ไป his ไหนเห็น time หมด when เล he ย was on that ดูวาดครับ JDG lineup, วาด who were trying to make the วาดตรงนี้ golden คือเห็น road เลย run. ตรงนี้ก็มีวา He ด was just so คือจะมาแล้ว formidable มา in ช่อง team นี้กับ fights. ช่องแบบตาม Just เล really น excellent and just a great understanding of his น่าจะ role ยาก and how ขึ้ to น perform in them. And I think really displaying that here and just kind of putting a clinic on. Now he is monstrously fed in this game, most gold in the game. Yeah. Not something you always see from a Jarvan, but he's แล้ว such a ชัก big ดาว threat. เคนวี And if he stays alive, which he likely will, right? You have essentially like, I mean, Oriana's not a full-on enchanter, but kind of double shields. Yeah. Double enchanters with HLE. If they just keep shielding him, he's going to keep getting off damage, keep getting rotations. โดนไม่ได้ลูซิ abilities. ด He's such จะเข้าพุ่ม a จะเข้าพุ่ม problem for D+ right now. โอ้โดนล็อกขาโดนจิ้ม Lucid just gonna kind of face check. We did see a bit of a rotation down here from D+ Kia. And now Arrow Kanavi, ใส่ Lucid onceตายไป the แล้ว arrow is ตายแล้ว spot on as there's the extension. They use everything to kill Lucid. So many ults thrown in, but it's definitely going to be worth it. ใช้หมดเลยครับ At แต่ the ว่า end of the ยังไม่ day, มีอะไร and เกิด that's โด going น to be เวท another อีก blue buff here to Kanavi on top of it all. You know, we've seen a bit amount of Seraphine. สมัยยังไม่เสร็จ We've เลย seen อะลูซิด so many ults with, if I'm being honest. That was a great extension, though, just to use that to สมัยก็ connect จะโด with น a ละ target. And now ไม่ looking นี่ for เป็นแคเรีย more. Yeah, looking Oh, for career and is going to go in on a smash. I mean, Smashเลยว่ะ Kanavi is he's able to be over aggressive now because he is so fed, and of โคตร course รวย there's nothing really they can do about it. Yes, him being fed is why he's being over aggressive. He definitely wouldn't do this if he was behind. Surely not. But I think showing that, you know, if you're this strong, you can just play like a psychopath ข้างบนก็ซึมด้วยครับซีวู and อะ get away with it. Put a lot of pressure down. And ถ้า while สุ all ด this ได้ is ทีนิ happening on the ตี้ bottom เมื่อไหร่ side of the ก็ map, รู้เรื่อง Zeus is just having a great time in the 1v1 matchup, as we expect. But all comes down that will interrupt the recall from the Ashe. Guma's still sitting on components, so looking to get a recall off and complete an item. And yeah, so it was just a great arrow ทำไมเจสู้ไม่ได้อะ coming through here on a Lucid, and then the extension that comes through using. เอาเป็นว่าถ้าโยลิกแม่งเห็นว่าเจจะกระโดดเข้ามาแม่งกดไอ้กรง And again, ขั it's ง not the รอ most เลย complex thing, but แล้วแม่งก็โยน Like I said, แล้วมันก็ we've seen so คือพอโยน manyปุ๊บอะดาเมจ what I love the most is like the off โยลิก flash. มันจะเยอะกว่า Yeah. แล้วมัน We've seen เอา so คิวเข้าไป many of ทุบหัว those อีกหนึ่ง just ทีมันได้เลือดคืน completely อีกคือเทรดสู้ไม่ได้อะมันได้แค่ช่วงแรกจริงๆอะแค่แบบ And Lucid's so far behind Còn- here. I mean, he's trying to get into the pit. Yolik He'sมัน trying จะ to go level for a 6 steal, Echo but testing, there's a TP coming. I don't know about this. Career is going to Oh. find 3 though, and สวยมากแล้วจานสอง The อุ้ย Seraphine only hits โช one, เม but เก they อ only ร์ get the Seraphine at the end of the day. โชเมเก But อร์ still อุ้ very ย low health เชี่ย bars here. สู้ Zeus ไม่ has to ได้ run away, and ถ้า Kanavi เคนวีได้ as แล้ว well คิว is ช just นะ gonna แต่ว่า run as Career tries to go straight โอ้ไม่ไหวว่ะเจอลูกบอล into a Oriana, ได้แค่เซเล and he ฟีน finds out why you do not do that ข generally. นาดแม่งยก 3 ดัน 2 And that was a scary one for D+ to keep chasing. There was still gas in the tank for โชเมเกอ HLE. ร์ยังดาเม He จ still ไม่ had the ไม่ Cataclysm เยอะ available. And honestly, Delight didn't end up using his cooldowns. So, you know, it was good initial engage. They blew up Delight. They got that pick on the offset, but I think they should have just taken what they got and respected HLE's threat. I think initially they were trying to look for Kanavi. Just didn't have the damage or the lockdown to blow him up. So engage comes through. But they kind of lay these CC not in the best way. It's like at the same time, and they don't really เสียดาย focus สุดจัด down เลย onto Kanavi. ไม่ They มี try แฟ and ด kill เลยไม่ได้ Zeus. โชเมเกอร์แฟดไป He ฆ่า gets สุด out, อะ Kanavi gets out, and then Korea รวย chasing him. The Oriana just gets exploded. And yeah, Kanavi's still healthy. He still has Cataclysm, so chasing more there would just be crazy. So สูตร HLE get ล็อกเก็ต Herald เบล still ครับ have a ชิ้น pretty 2 sizable lead. You can see that D+ they have the engaged threat. They มัน have มา the อีกแล้ว potential to explode targets. But จิบ HLE still have a big lead, and she will, I think, ไม่ลดเลยว่ะ Speaking of ไม่ engaged ลดเลย threat, ต้องแฟด they want to get Sheer. They're และ just โดน waiting for a เรียบ splash ร้อย before แล้ว going in 2 ตัว on ที the แบบนี้ Cataclysm, and Lucid says, "I'll get in there with you. Why not?" ช่วย And ไม่ does ได้ get แล้ว charged อะ up. And slowed มั up, นไม่ not ได้ส able น to ใจ do ลูซิ anything ด or แล้วอะ save his top เหมือน laner. แบ So บ Yeah, I mean, look at Kanavi's items เหมือน right แค่ now. แบบ
อยู่ไปก็ไม่สนอะ Full 2 items 6-0 completed. He is very fed right now. จังเกิลดิฟ And เรีย again, บร้อย just playing so aggressive and just with the support of his team getting away แต่ with ไม่ it. ใช่ว่า I เก feel นา like วี this เล่น is ดีกว่าลูซิดแต่เป็นเพ this ราะ is ว่า kind of a delicate balance. Oh, แชมเปี้ยนมันสู้ยากอะ that was close. If that hits, I think Showmaker dies, and Really does, he might even just though it die didn't. anyway. Okay, I think I can say with certainty. คือเลนล่างมันมีไผ่ออมันโดน Yes. เข้ามา Absolutely. แย่งบลู 100%. The line Nặng can be liệt. fishing as well here. โดนแย่งบลูกับแย่ง Gonna find some members Copa. of DK. It is Ocean Soul, by the way, as HLE did pick up the Cloud Drake. I think we've seen a lot of โอ้ Kanavi เม over-aggression. ชีเป็น PD นะ We've seen แล้วก็สโคปดาเมจแม่งไม่มีเลยนะเนี่ย team was backing him up. คือ It wasn't the cleanest series, but เน้น I แบบ think ว่า it's just เป็น like สายเขาเรียกว่าสายแบบสโลให้เพื่อนอะ actually finding out how they want to play มีแต่แอทแทกสปีด and อะ figuring out ดาเมจแบบ like Kanavi is going to be this aggressive. Like how much do we want to rein that in and how much do we want to follow that? I think Yeah. is really the question and the คือ balance ถ้าเกิด they ได้ need แอ to สซีปุ๊บ find. แล้วก็ไล่ยิงสโลให้เพื่อน You could only limit him so much. I think that's what we're kind of understanding. And there's definitely big positives to his style of play. It's just finding a balance that Yeah. works for the team. You got to get everybody on the same page, regardless of what Gimme you pet, Piggy. choose. That's going to be the Gimme pet. mid tier 1 going down, and Kanavi's going Oh. for gets smited. โอ้ย Goes เชี่ยถ้าคานามิตายนี่ in, and this time โอ้ my god แล้วเอ็กซ์คิวได้ชัตดาว That is a shutdown to the Ezreal. Okay, so I've been analyzing this game, trying to find the limit, the กลับ scientific มาเลยครับผม limit. How Smash aggressive should Kanavi be? โอ้โหแต่เคนนาวีโคตรโล And ภ you เลย know เมื่ what? อกี้ I just found it. I think that that was was it. a very obvious one. That was it. การชนป้อมสองเมื่อกี้ You think? โดยที่แบบไม่เห็นว่าป่าอยู่ไหนไม่ได้เลยนะเว้ยเพราะว่าป่ามันโผล่ปุ๊บมันสมัยที Maybe we need some more insight. 1,400ยังไง Should มัน give ก็ us a specialist ล่วงอ to ยู่ weigh แล้ว in on this. What do we think? Was that too aggressive? Maybe his team just weren't following him. แต่เมื่อกี้มีคอมโบช็อคเว He's ฟ like, อะ guys, I'm really strong. We go in on this. They're like, what? Like maybe if you actuallyไม่ look ได้ at the อะ bottom of your screen, Guma, Delight, and Zeka all มัน have ช็อค flash. เวฟเร็วไป Why หน่อย didn't they flash under the tower to follow? Yeah. That's my question. Why didn't they use their มันอาจจะแบบ abilities กลาย at เป็น all? สวยเลยก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อกี้ได้ช็อคเวฟรวบแบบบุ้มแล้วก็คาตาลิซึมบุ้ม Yeah, that's the question. I think we should have seen at least some ults thrown out there, you know? True. At least just as a show of camaraderie. You know, we're all in this together. It's okay, Kanavi. I wonder what the comms are like. What? Yeah, just Ezreal and Sarah. I wonder what the comms are like going into that situation. Like, I wonder if you said, "Yo, watch this," as you like. ถ้าข้างบนตายนี่มีเรื่องแน่นอน ไม่ได้ว่ะเชียร์เวฟอย่างไวเลยของไม่เยอะเกินนาฬิกา I wonder if like Guma was like, ตาย "Hey, ยาก Kanavi, I bet you can't flag and drag into the tower," and he just like says, "Bet." Like maybe, for all we know, maybe the other members of HLE are egging him on. Like, Yeah. We don't have access to the comms. We don't know what's going on. yeah, maybe they think it's funny. I think it's funny. I have no stake in whether this team wins or not. In terms of the positive impacts, in terms of winning the game, I don't think that was a good play. But in terms of the comedic effect of that play, for morale, I think that was actually a pretty fantastic play. Yeah. Yeah, so Gave us something to talk about for about 2 minutes, so that was important as well. for sure. And We for didn't have that, any action. I'm definitely grateful. So thank you, Kanavi. Yeah. I mean, 16 kills in 21 minutes is already pretty good pace. I do wonder if we slow down from here, though, because if you're DK, you have Ezreal, you have Looking for Azir. collapse here. So not much slowing down, perhaps.เอา They're สุดจริง looking เหรอ for Zeus, and Career's also on the way, and that's the ult into Zeus. ไม่มีใครมาเลย Gold ว่ะ comes down, but it just เอาใครทีพี just มา gets down. เอาอีกตัวบ้าอีกตัวบ้า Yes, lockdown with the Vi, เฮ้ย and they get him. Try to TP out. อ๋อ but สุด Vi ทีพี just เอา has ไอ้เชี่ย short นึกว่ามีคนทีพีมา Pull CC out of it. So fighting a window. โอ้โห where ที there's พีต่อหน้าแบบ literally anything HLE was doing on the map. ยากเหลือเกิน Okay, we have this dragon in 50 seconds, but it's no Ocean Soul. It's only one dragon apiece. It was a pretty เสีย late ทีพีด้วยครับ initial สุดตะ dragon กี้ไม่รู้ take, ทำอะไร so it's เหมือนกัน huge อันแผนคืออะไรวะเมื่อกี้ priority. And that kind of goes to your point about the game slowing down. It's like how the HLE พี่ว่าเมื่อ push กี้ the pace of this game. อยู่ๆก็เหมือน They เครื่อง have แบบ engaged เครื่องช็อตอะ potential, but เหมือนกับต่างคนต่างเล่นไปแป๊บหนึ่งอะเมื่อกี้ but
have to see that. Also, ชุดดันลึก something to แล้วก็ไม่ได้ mention. มีแผนไปเอาบาลอนด้วย So Korea is แล้วก็ใช้ TP going แบบ for it looks like a ก็ Seeker's ตายอยู่ดี second. So no Mikhail's going to อะ come ไรไม่รู้ out. เหมือนกันแล้วหวาดข้างบนทำไว้หมดแล้วนะตะเกียเนี่ยดูหวาดข้างบนเลย In fairness, there is a lot of shielding on HLE across the team. หวาด That means like his ห armor วาด pen item เห็นป่าตรงนี้หมด might เลย be fourth, maybe endless hunger fifth. So like QSS. ก็หมายความว่าวายอยู่ล่างอ่ะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าแผนกันเลย Just dodge. But it means like you don't have an option against the CC. It is just dodge. คือแล้วดันแบบ Maybe forever. ซ้ายต้องกลับไปเดฟซ้ายดันไม่ได้ Yeah, I mean ได้ maybe แค่ like เห็นนิด last เดียว time นิดเดียว QSS maybe just grabs it and sits on it. I don't know, fits it in somewhere. ได้มังกร He is ahead on gold compared to his counterpart, so he's at least doing ดี okay เค in that ตอนแร regard. กหมดหวังแล้วนะ We'll see. แต่เพราะว่าได้ชัดดาวน์ certainly ให้ helped กับ a lot สแมสไป in terms of that gold number. And สแมส this is the 3 ชิ้น issue. I เล mean, ย actually, you're not going และ to คุ force มาชิ GenG ไม่ได้ to แบบ fight on the ocean grade. ต้องรอ It's just not IE going to happen. Yep. And they know that. They're still going to take the objective. That's fine. But they still have this question to answer, which is, you know, can we really force a Baron fight? And I like what D Plus have done here in that when HLE move the dragon, immediately just sweep in and start getting vision down towards the Baron. And sure, a lot of it's going to get swept out, but if you keep a couple of wards up, it does make it harder for Kanavi and the rest of HLE to make a proactive Baron player just move in. You can see, you know, HLE are not even trying to move in too deep in this Baron area, so there's still some wards set up in the vicinity. They're trying to push in now, but just getting poked a little bit, getting threatened. Yeah. Smash isn't in a lot of danger unless he gets hit by CC. Which again, he doesn't have an answer for, but if he saves Arcane Shift... Just don't get hit. Or the arrow. It's that simple. It's definitely one of the storylines of this game that I'm going to be looking forward to in the team fights, because if he does get hit, it might just be GG. ไม่ได้รอบนี้ Yeah. He's really... แต่ว่า playing เซ on the ก้าไม่มี knife's ที edge พีนะ เล่นล่าง this one. สุดต้อง Or เล่นระวั maybe ง he just buys QSS next. We'll have to wait and see. And the Seeker's Arm Guard was finished by Career. Which, I mean, I kind of get, because you have just been getting exploded by the Orianna, but also, if you get your ult off, then, I mean, เดดแคป who ได้ cares if นะ you die, โชว์ you เม know? เกอร์ไม่มีใครออกแบบกันเวทเลย But maybe the problem is, like, you're concerned about not even getting your ult หรือว่า off, นา you ฬิกา know? วะ We'll see. พี่ว่า Either dead way, cap that's just one of the concerns ขาย with ขวด Nico, แล้ว is that, like, รอซื้อของ I think she's like the worst support in terms of like rushing Mikhails. I think like there's a lot of Shadow support. She Flame. can actually just rush Mikhails, if not first and second. And I think Nico is kind of like the most, like you have to go Rockavelt first. Yeah. That's like mandatory. I feel like you could go GA Mikhails, แล้วครับผม but GA4 first feels real like you need ชาโดว์เฟรม Rockavelt. อีกไกลเลย So เฮ้ย Yeah, ไม่ and even เฮ้ย then กู you're มานี่ Nico, ไม่กล้า so a สวน lot เล of ย the time you're ไม่ going to ได้ be เนาะ engaging and maybe not in the best เออหน้า position. มัน You know, a lot of other อยู่ตรงนั้นนะ enchanters are in the back, true. waiting for their AD carry to get CC'd. But even then, like I feel like you know we see melee supports just go to Mikhail sometimes because like Yeah. sometimes the enemy team's engaging on you, you end up in range AD carry. If you're engaging, then like it's เปิด less หล of อ a กครับ concern เปิดแบบ because, T1 you know these ults like an เปิด Asher เล่น like ๆเปิด a เล่น AD ๆ carry เขามาก็ front สู้ lines in the way. HLE are just starting up the Baron now. โว้ว Nice rocket belt to dodge. เชเรียได้ช็อคเวฟ That ไปแล้ว is ว่ะ big. No shockwave, and HLE definitely going to have to pull off of this one. ไม่มี Arrow, ทาง just dodge it. ไม่มี Just ทาง dodge. หรอกพี่กู Says มาอยู่ Smash, เฉย he's got a, ผมยังเด็กยัง tunneler แน่น next, ยัง so- เด็ก So ยัง they หนุ่มอยู่ fished for a play. They try to find the pick เรา angle ทำอยู่แล้ and ว actually were unsuccessful. And now with two big ults on cooldown, E plus kind of just know there's no real threat. ยัง You're not ห going นุ่ to ม make ยัง something แน่น happen here. เฮ้ย I say that. Yeah, Lucid going ไป in แล้ว on ว่ะ Takluz, เคลียร์บาลอนละ used to take him out. เฮ้ย He's able to peel ออกมาได้เว้ย perfectly แล้ว on a Kanavi. อันติโดนไหมโดนโอ้โหฮิตโป๊ไม่ได้อะไรวะน่ะเฮ้ยโชว์เมเกอร์เพลย์เมเกอร์เรียบร้อยตาย The team is not able to follow up. Career essentially just trying to peel for the โอ้ย team, กูมาชิตาย Smash is able to get a pick อู้ in สแมท for Career's life. พอดีเป๊ะผมมาเกนชิปเลยยิงจน So he ตา was ย thinking a fight wouldn't come from this passage of play, right? Big ult's not been available for ช่วยอะไรไม่ได้เลย HLE, เจสแบบแม่งกลายเป็นตัวที่แบบต้องมารับแบบไซเลนกับโยลิกไม่รับก็โยลิกตีบ้านระเบิดมารับก็คือรับแบบคือมันชะลอป้อมระเบิดเฉยๆอะแต่ป้อมระเบิดอยู่ดี แล้วเจสแบบแทนที่มาช่วยไฟตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้
I'll trade for GA สแมชคือทำดาเมจโคตรเยอะ This ult get a lot of value ตรงนี้จริงแฟดได้แต่ว่า Smash คิดว่าโดนดีกว่า Yeah so lots of summoners bid ดูครับยกมาอย่างนี้ Showmaker getting those in terms of value ทุกอย่างเป๊ะครับผมคุมายุชิแบบหน้าขาวไปเลย is pretty pivotal for kind of denying the Baron potential not having that น้องไฟตึงมากอ่ะแล้วก็มีเซอร์เพนแฟงมาสักพักแล้ว both bot laners and HLE been ทำให้ flashes โลไม่ได้เพิ่มเยอะ it was Lucid and Showmaker I think by that จริงเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ไม่เสียบาลอนแล้วตัด GA อะไรได้พี่ว่าเมื่อกี้มันก็ไม่แย่นะเพียงแต่ป้อมขวามันระเบิดเหมือนมีปลวกคอยแบบรังควานไปเรื่อยๆแต่สุดห้ามตายถ้าไม่เห็นวายห้ามเล่นลึกเด็ดขาดอันนี้เหมือนถ้าเกิดเคนาวีมาเล่นด้วยแล้วอันนี้ก็เล่นได้ละดันได้ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆโซพอยต์อันนี้น่าจะเสียIt's a good opportunity for them. They're going to see a big ult in Aguma, but Lucid is going to come through. The arrow denies Lucid's entry. เฮ้ยยกมาแล้วบึ้มกูมาชี้ก็ตายแต่ไม่ตายครับผมกูมาชี้ตรงนี้มาแล้วโอ้ my god โชเบเกอร์แต่ว่าไม่มีนาฬิกาตายครับผมโอ้ยเคเลียเปิดสวยทุกรอบเลยนะแต่ว่าคือเปิดตอนลูซิดแม่งคิวออกมาแล้วมันเปิดแบบไม่พร้อมไงมันจะสวยถ้าเกิดเปิดพร้อมกันแล้วกูมาชี้เมื่อกี้ถ้าตายน่าจะโคเวอร์ทุกอย่างแต่คือเจสมันหายไปเลยเกมแรกแล้วฮาวาไลดูจะสบายๆแล้วครับคาเรียมันอ่านอะไรคาเรียคาเรียShivu goes in. There's no cleanse on Ezreal, so Ezreal gets CC, doesn't hit anyone. Showmaker comes in, but only kills the Seraphine. Guma survives all this, despite not having flash available. He stays up. Zeka does his job perfectly, and for what was such a good engage from the D+ support, the follow-up's just not there. And I've got to say, I think Smash might be regretting not having cleanse available. ตั้งชื่อว่าอาชีพ So much CC there. Maybe a QSS that also helped. Career แล้วมันคือ Career after using it from the Kanavi gank early on, if you remember. So not even getting too much value out of that in this game. And yeah, still no answer for that. And HLE with the Baron push coming in the top lane. It's going to send Yorick into mid, looks like. แต่ละอันแชทแป้งพิมพ์มาแบบ But you mentioned wallet diff. Maybe the wallet's just a little bit too heavy this time around. As it's almost สมัยก็พยายามแบบอย่างสุดความสามารถอะในการไม่มีทางพี่กูมาโยชิผมบอกไปแล้วไม่มีทางที่พี่จะโยนใส่ผมโดน A little bit close. They're trying to fish for the Yorick, but Zeus is playing very respectful, just playing back. He knows he can just let the minions do the work. Doesn't need to play super aggressive, especially with these waves pushing in top lane as well. He can play the patient game. เล่นโคตรดีอะสแมทแม่งคือแบบเล่นแบบเชื่อคือเอาจริงมั้ยท็อปเทียร์เลยอะคุณบอก what the fuck เอาได้ซุดว่ะแต่ซีวูโลจัดค่าได้แค่ต้องแบบได้แค่รีเซ็ตเฉยends up dying there, getting caught out. So just kind of คือสแมทเล่นดีแบบ push there, but the Baron power play is still 1,700 gold. There's a huge lead right now. น่ารักจังเมื่อกี้ซีวูไปกด W ยิงใส่ไมเดน2 ทียิงแล้วเลือดแม่งไม่ล้นเลยเมื่อกี้ไปยิงปิ้วแล้วแบบไอเชียกลัวไม่ได้ว่ะเลือดแม่ง 4,000 นะไมเดน But I can't fault it. But why does it feel so ชื่อว่าโลใช่โล ADC ของเกาหลีตอนนี้แม่งตึงจัดอ่ะมีแต่ตัวแบบคือถ้าเกิดคัดทีมชาติอะแม่งแต่เข้าใจอยู่ว่าต้องมีรูเลอร์แน่นอนเพราะว่ารูเลอร์มันเนาะ
Absolutely not. Well, I'm sure his team isn't going to be all too happy about it because they have not broken down a single inhibitor turret. I'm certain Kanavi's not going to fall. That's แค่ยูนจริงก็โหดจบดำก็เอา Kanavi's like, whoa, you're being so over aggressive. โคตรตึงกับ ADC เกาหลี Smash is just dodging all of the arrows, so they keep trying to hit him, and they're not. So, in this sense, the arrows aren't going to get the job done. ก็แบบเดือด Gray was being sneaky there because it's okay, hiding on bush, looking for Lucid. So you know how cannon minions at this point, there's like different number of regular minions at this point. มั่วไปดูเคสเล่น It was honestly kind of a sleep. เดเว่นท็อปเจอกับเวนแม่งโดนแบบไม่ได้เล่นเลยแบบไม่ได้เล่นเลยนะเจอแบบเคสไล่ฆ่าดุแบบโคตรโหดอ่ะคือเวนแม่งยืนอยู่ที่ป้อมไม่เอาอะไรแล้วแต่ว่าเพสสุดท้ายแพ้อยู่ดีแม่งเลยเดเว่นก็คือเดเว่นท็อปมันก็ไม่เหมือนเวนนะเวนมันจะมีความแบบหนีตายได้อะไรเงี้ยแต่เดเว่นมันคือแบบโดนเปิดก็ตายเลย Yeah, and this is not very sneaky though from D+Kia. They do want to stake their claim over the streak. They do not want to give an Ocean Soul over to HLE Esports, especially with the Yorick and the Jarvan being what they are. เจฟโฟเปิดแต่ว่าซีวูทีพีไหมซีวูทีพีแต่ทีพีช้ามากอุ้ยอติเซราฟินแต่ไม่โดนใครสแมทแม่งแบบว่าไอ้ช่วยทำอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ไหวผมว่าไม่ไหวว่ะไม่ไหวทีมเนี่ยสแมทอีโลเฮลไปแล้วครับผมฮิวโอ้ต่อยไม่แน่สแมทสแมทคือแบบไม่ได้แม่งก็ดูดคอไปเรื่อยๆสแมทแม่งก็พยายามอย่างมากis just a little bit too tanky as here come the ghouls. Smash is trying to run away from the little ghouls. The Zeus goes in, gets the kill. ไม่ไหววะคือเล่น S เดียวมาหน้าหมด Yeah, and now Smash maybe a little bit too slow. The goal. Okay, he's going to get into the fountain. As HLE น้องแม่งแบบเล่นจนมาหน้าหมดอะ I mean, Zeus was getting such มาหน้าคือเกลี้ยงอะ on Yorick. Not a pick we expect to see carrying the team fight. อยากรู้ดาเมจสแมทเท่าไหร่วะน่าจะเยอะมากอะดูดิหลบทุกอย่างน้องแม่งยิงไปด้วยหลบไปด้วยเขียนชิปอันนี้คือเข้าไปสุดไม่ได้เพราะแม่งแบบเพื่อนถอยไปนู่นแล้วเพื่อนมันถอยไปพุ่มสองแล้วอะแบบพุ่มตรงกบแล้วอะ One of the frustrations with playing Ezreal into Yorick specifically แม่งแล้วแม่งยอริกไงแม่งแบบ to block your mystic shots. Look at these ghouls that are แม่ง just มี constantly ซอมบี้แม่งเยอะเกินเลย It's so frustrating. He's trying to move in front of it and he's taking extra damage because of it. Yeah, and Zeus just keeps hitting these globs that are just doing so much damage and just setting these ghouls แล้วแบบพอเห็นอย่างนี้รู้เลยว่าไอ้นี่ดีมากอะแจ็คโชว์มันถึกแบบ อ๋อเพราะซื้อ GA ด้วยโอ้โหชุดแม่ง GA อีกอะแม่งยิ่งถึงขึ้นไปอีกนี่ขนาดสแมัแบบขาดแค่แบบอีกแค่ครึ่งชิ้นนะจะครบแล้วอะ6 ชิ้นอะแล้วก็มีจอเกาะแล้วอะน้องแม่งคงนิ้วล็อกแล้วอะ But the sustain is going to make a big difference, especially in these long, drawn-out fights. And HLE moved already on to the Baron. There's no flash, you can't get in. No flash, no GA. Secured by HLE. Soul in pocket. They're feeling pretty good. Arrow very close here. They just have to dodge. Kanavi just going to go in, gets the combo onto. Looks like a clone. Yeah, I think it was. เปิดแล้วเหรอเอาจริงเหรอพี่ลูซิดโอ้ยเซกาผมไม่ได้ผมไม่ได้เฮียสแมัทตายจบแล้วทีนี้ And they can't get away from him. Zeus is gonna begin pushing on เรามาดูดาเมจสแมัทดีกว่าว่าเท่าไหร่อะตรงนี้แม่งคาป้อมแล้วมี GA
brick. Let's just tank both turrets, though. He is going to go into his GA, rather, as Lucid's not able to touch him either. Down goes the turret. Zeus says, who cares about the turrets? I will พี่ take down the เข็น Nexus. บายพิกเจสมาเจอโยลิกแล้วศพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย It's such a crazy game. นอกจากจะเป็นแบบ The final fight, they kill the bot lane, เลือก they เจส kill มาแล้วแบน Orianna, โยลิกได้อะแม่งยัง and then they โอ just เคหน่อย lose the fight เป็น because อย่างงี้ the ปุ๊บแบบ Jark is just พอ running around and just dunking ถ้าเลนมันไม่ได้แบบ on สตอม people. แบบหนัก And Zeus was มากๆอ่ะ honestly pretty quiet throughout this game for เจ the สมัน most จะซึม part. อ่ะมันจะ Just ต้องมา comes เดฟ in อย่างเงี้ย huge in โค the ตรซึม final 2 fights and just says, yeah guys, I'm tired of playing this game. Let's end, let's win, let's go to game 2. An ดู interesting ดาเมจ game. เท่าไหร่วะ Kind of what you'd expect from HLE. It wasn't super clean. It was fairly one-sided. 36,000 ดาเมจสมัท And ultimately, โอ้ my came god down to Kanavi, อีโลเฮลวันนี้ต้องหาคนมาซ่อม once อี again โล being very ด่วนเลย aggressive, but doing a lot of good work ต้อง on ต้องหา Jarvan. ทีมมาซ่อมอีโล And Zeus just being a bit of a menace in the side lane and really proving he is still a massive threat when he gets counterpicked. Yeah, absolutely. Ended up being the top in the jungle that got the job done here for the side of HLE. And that's going to do it for game 1. HLE up 1-0 over D plus Kia. We'll be right back. 2-0 and feel good about it. It's back to Valdez and Ox. Thank you guys for that wonderful breakdown. Loved all the talking about Kanavi and ZK, Zeka. ZGD. Loved that shockwave especially. And ZK yeah, we'll just have to wait and see if they ZGD can do it again because generally, as Wolf was talking about, you know, it was a solid early lead. They were able to push it forward. It wasn't necessarily super clean, but they got the job done. And that's really what matters at the end of the day, right? The 2-0 and hoping to get some good numbers on the scoreboard. 2-0. You know, and I think HLE, even when อันนี้คือคลิปที่ they've been เขา in great ดู form, they haven't exactly been the cleanest team. They haven't been, you know, they've been kind of a bit of a fast and loose team. They're definitely more fast and loose with Kanavi added, but I think it's just the lens is super fixated on them, right? Because we kind of have been reflecting on their short time in the LCK Cup. But I think at the end of the day, even, you know, จะ our top 2-0 หรือ teams, เป there's been ล่า a lot of periods where T1, who have been extremely successful, แบนคา have ม่า gone through periods where แคนนิออนนี่จะ their หลุด regular นะ season games haven't been super clean and we don't look into it too heavily. So I'm not taking a ton of stock in the games being a little bit messy as long as the result is altogether positive. The question is the rest of the series, right? First game, great, right? Rest of the series needs to sort of follow that trend. We do see D plus going to second pick again, and it looks like the ban's going to carry through ไม่เคยกินลูกชิ้น exactly the same as เตีย they ง were ลูกชิ้นปลาปะ before. But Rise banned here instead of Pantheon. ตอนเด็กอ่ะไม่เด็กมากประมาณสักม And I ปลาย expect มั้ง Nocturne not to be banned here. พี่รู้สึกว่า because เตียงลูกชิ้น it's ปลา only คือ the แบบ Ori Open. So do they ban the Pantheon themselves? ใช่ อร่อยแต่แพงแต่ณปัจจุบันอ่ะราคาแม่งเขาไม่เพิ่มเลย Xin Zhao on a little bit of a จนตอนนี้ pedestal. เหมือนก๋วยเตี๋ยวเจ้าอื่นแม่งแพงขึ้นมาแทนเจียงแล้วอ่ะ Considering like Jarvan's been taken away. Yeah. It's a good pick for Kanavi. He can always crescent guard if he gets himself into danger. They ban Pantheon. I still think it's a good ban. Pantheon's really strong, but I think Xin Zhao kind of ends up in a really good spot as a result. But they are just going to prioritize the Annie. Now, Annie Wukong really strong. Something we saw last year a lot in Legend and Rise groups. So that's definitely something you lean towards toward if the Xin Zhao gets snapped up, which to be honest, I wouldn't be surprised if it is because Lucid has had phenomenal games in the Xin Zhao and definitely a pick he likes to lean on. As for Showmaker into the Annie, we've often seen like Aurora played into it, which is available. They are just going to pick up the Yanara though for Smash here. And they're actually going to go for the Nocturne first and foremost, it seems. So, not leaning towards a Xin Zhao for Lucid. Yeah, pretty interesting. I do think Nocturne is pretty strong. Oh, this is actually a bit of a throwback. Is that going to be played mid? No, they're just going to pick Lulu for the Yunara. So I think Lulu makes sense, especially if you are... I mean, the thing is you might lose access to Xin Zhao, but Lulu, Yunara, Xin Zhao is a really strong trio because of Lulu's Xin Zhao we've talked about so many times. เจอเฉาแน่นอนเว้ยเพราะว่า really powerful. ยูนาร่ามันไม่ชอบเฉา That was a great duo. But Yunara, Lulu, great combo.
หรือวูค a อง lot of วะ DPS, and it looks like it's going to be เอา met ว่า with กูมา the ดูชี้ Corki Nami. คอกี้ Corki Nami can struggle a little Nami. bit into the Yunara Lulu if you let them get wave access. They actually have a bit of a bad time sometimes with the 2v2, so got to be careful. I think if I was D+, you can look to prioritize a mid lane pick, but I would probably just go jungle here. They are looking at the Nocturne. Xin Zhao's available too. I personally, considering Lucid's specialty on the pick, I probably would lean towards that, but they seem pretty set on the Nocturne. Yeah, I like the Xin Zhao as well. I think the synergy you get with the Lulu is just way too strong, and the frontline potential into this Annie can be very nice, but I think one thing with the Nocturne is you get like the dive in into the immediate Lulu ult, which is pretty powerful, and it's quite reliable engage, which you normally lack with a Lulu, so I guess they're pretty set on having that, which I can understand, you know, don't fault them for it. We've seen the Nocturne Lulu work to great effect. It was something KT played last week. And now looking to target some of the picks from the jungle for HLE. Lee Sin being banned, Lee Sin Annie really strong, point and click CC to set up the Sonic Wave, and we see the Aurora ban, which I talked a bit about. อันนี้มันบัฟอะไรมา Wukong as well, the Annie ถึงมี Wukong. คนหยิบเล่นในโปรอันนี้มันบายพิกแล้วมันแบนไลท์สิ Morgana got hovered, and I know we ไม่ don't มี always talk Arcia about hovers, but that was something that was played last year by Vikla into the Annie. คือหมายความว่าแบบ So เขากล้าหยิบบายพิกเพราะว่ามันไม่มีไลท์แล้วไม่มีอาเซียแล้ว เขาสามารถที่จะก็ยืนเลนเล่นได้แล้วก็ไปทีซีให้เพื่อน yeah, it's also like a ขึ้นอยู่กับว่าเจอวิกเตอร์ไหม Yeah, เนี่ยแล้วเขาก็แบนออโรรากับกาลิโอไปเลย just let Smash carry the game. Not exactly ตัวมันเก่งแต่ว่าระยะมันสั้นครับแล้วก็มันปล่อยให้ฝั่งหนึ่งเล่นตัวฟาร์มไม่ค่อยดีอ่ะ Yeah, he should play Echo instead. That would be fun. Oh, playing with idea for Zoe. We've seen ถ้าเป็น BDD หยิบนี้คือเฮ้ยมาแล้วเทพเจ้าซินดรา Let's go มาครับผมเทพเจ้าซินดราเมนมาแล้ว Showmaker definitely one of the players I expect to be able to replicate it, but he's going to go for the Syndra instead, one of his classic picks. It's very good in the lane against the Annie as well. นี่เจมันยุ่งกันทั้งคู่ and can pick up and throw tips. อุ้ยคาซิกมาจริงว่ะ Kha'Zix's coming through for Kanavi, and then the blind Gnar. Will she punish this blind Gnar with something in the form of counter pick? ไซออนวะ And the Kha'Zix coming through. ทั้งคาซิกทั้งนาเลย Not something we've seen a ton of recently. ไม่ว่ะ Okay, we're getting the แต่ cannon. ว่าไซออนมันเจอนา We มัน did see ก็ this matchup เหนื่อย recently เนาะ not go well for the cannon, but I think that was a little bit down to โอ้ execution. แต่เคนเน่นเจอ Yeah, คา it ซิ was กนี่ actually Rich that played that. แล้วมันจะซื้อไอ้ตัวแอมโบรเกรฟด้วย And it's just going to be his Ambessa instead. Okay, it feels a little bit like D+ are going for some ไม่มีตัวไหน classics ที่ in ดี the สัก solo ตัวเนาะ lanes. You know, Yeah. the Shiwu Ambessa, the Showmaker, Syndra. I think kind of only losing out to his TF in terms of, I mean, honestly on par with it in terms of iconicness. Yeah. But yeah, the Kha'Zix coming out, a pick that โอเคแต่ว่า obviously ซินดรานี่ can เล่น be ระยะ defeated ได้ famine. ครับแล้ว You ก็ know, the isolated damage is insane. น่าจะเก็บสแต็กได้ Very much เรื่อย momentum-based pick. My only concern about it is this not too T1 long คู่สอง ago พี่เต้ got nerfed. They T1 nerfed มันเจอ his GenG ที่พี่ movement เจจะมา speed, นั่ง they ช่วยหนู nerfed เชียร์ได้ his นะ AD ratio Yeah. มา on ขอ his ร้อง Q. นะ And the movement speed nerf honestly does hit him a good amount. And also you're playing แล้ว into a team ขอบ comp คุณเมอร์เจนซี่ด้วยครับ where 3-2 I เดิ just มครับ struggle to see scenarios where you're finding people isolated. ป้ายไม่เคยชนะ Like, is Yunara going to be isolated from Lulu? Probably not. If you find Syndra, เต้นมันตลกดี nice little flip between. That's a mistake we made many a time. Yeah. Are you going to be able to dive onto a Syndra? Not really. It's going to be a struggle. You know, if you find someone isolated, the Nocturne can just dive in. So we'll see what Kanavi can do on this pick. But I think it's not the easiest Kha'Zix game, if I'm being honest. It definitely is not, but maybe he's feeling himself after that Jarvan game. We'll have to see how it goes in game number แค่นี้เอง 2. มันแค่นี้เองถ้าสมมติว่าเราจะปุ๊บก็อันนี้ก็ยิงไม่ต้องใส่ก็ได้แค่ไม่ได้ไปตั้งแล้วก็อันนี้ก็คือเก็บไว้แล้วก็แค่นี้เองเห็นปะนี่ก็ติดละก็คือเอาแค่นี้ All right, game number 2 on the way.
Yeah, I mean, Kanavi's no stranger to bringing out picks that are a bit outside the meta. I remember when I was casting the LPL, he brought out this Shaco jungle game. Yeah. Honestly, เอาว่าไรได้ไปวาด and he was just ดู dropping แรปเตอร์ boxes. ว่ะแต่ว่าลูซิด They dove in, they got feared. Worked to มุด great มายังไง effect. ไม่ทราบครับผมคุณผู้ชม I'm just not seeing the lines มา as โผล่ much เลส in เลยฮะ this game specifically, but ผ่าน you know, วาดมาได้ I'm ready to be proven wrong. พิสูจน์นี้ว้าว Taking some heavy damage in this bot lane. ไม่ธรรมดาว่ะสู I ตร think you นี้ have to be a little careful because Anami has a lot more sustain than you. เฮ้ย Yeah. เท่ดี You นะ are really trading a lot of your health. Yeah, he went into the alcove as well. Kind of just ถ้าเอาแรป throws เตอ out ร์ the เสร็จแล้ว heal. แล้วเดินไปเอาแรปเตอร์เลยน่าจะได้ปะ That is both potions down. แต่ว่า priority ตรงกลางมัน I think one of the things is you're gonna have to wait for Yunara to stack up the passive ยังไง and เดียว join you น่า in จะ the กลับ trades. ไปเอา And that was kind of just like Korea, like no. ไม่จะแข่งกลาง I'll 1v2 แต่เวล Maybe 2 he just really wanted to put on a lot of pressure so that Nocturne can get some stuff มา done แล้วด้านหลัง right away. Nope, yeah. ได้แฟด Lucid is here. The อุ๊ยตันโดน stun is going to land, and he's got red buff. I think Zeka, ooh, with the shield. Lucid has no tether, by the way. Yeah. I mean, yeah, he's just going to TP back to the lane. So, I mean, they got his TP. Wait, look how slow it is. It looks so funny. Hello. ใช่โอเค Well, เอาหมามันนั้นไม่สาม very interesting start to this game. Yeah, quite an opportunistic sort of play, but Lucid did actually invade there, so Kanavi is now having to counteract it. Now finds Lucid here. Sorry, Lucid finds Kanavi. Well, they find each other, I guess. เสียหลุมนึงแต่ว่าถ้าเกิดได้ But ได้ปูล่าง Kanavi will เคา miss น์เตอร์ out มา on โอ a เค red นะ buff คาซิต้องไป as เล่ a นปูล่าง result, เฮ้ย and doesn't really have that much ต้อง to เล่นปูบ do นแล้วไปเล่นปูล่าง right เหรอ now ไม่ได้มั้ง because he heads to his own jungle. There's only his Krugs up and available, so I wonder if he tries to cross over and เฮ้ย steal มุด more มุด camps. มาตรงนี้มันรับไปเวทเลย Or แต่ว่า go มัน for a เสี่ยง bot มากว่า gank. แชท Yeah, we'll have to wait and see if this can คือ line พี่ up. ไม่รู้ว่าทำไม Lots of ถึง damage กล้า already เล่น done ได้ into เนาะ Smash ลูซิด and อะ career, and now they're being very aggressive. Smash might just die to the bottom lane, but here ตาย comes โอ้ my Kanavi, god picks เค up วี the มา first blood, just like game number คือ one. เคนาวีเดินเหมือนจะมาเอาปูล่างแล้วก็เดินมาได้ค่า what the fuck Just a sliver of HP on Smash as Kanavi slides in, gets the value on the play, but now Lucid looking to challenge. Just as risky though with Delight there. Yeah, I mean, he's got red buff though. That's going to help out a lot. เดลไลโล Yeah, Delight ช่วย low ไม่ on ได้ mana too, Puma has to so leave. I guess forces him away. And that's on a 6-game losing streak, by the way, in this LCK. We did Wow. see กล้าเล่น that อยู่ลูซิดชอบ 4 อ่ะ of those games were by junglers. Yeah. So that's part of it. Let's blame the junglers. Yeah, so Yes. this play is really important, and honestly, you can kind of be critical of the bot lane of D+ here because Kanavi has nothing to do but this gank. Because if he goes to his Krugs, then he's just, you know, he kills his Krugs and then he's just waiting for camps to respawn. So he was kind of อู้ really จะไปเอาแรป banking เตอร์ on ต่อ bot ด้วย lane ลูซิด being gankable. คา And ซิ they โดน win. อินเวด And เยอะเลยจะเอา so คื Uma น and Delight force the play, gets Smash super low. He just comes in, sweeps up the kill, and even though he's still down on farm, Kanavi เท่ากับ ends โดน up ไป in สอง a หลุมนะ much better off position than he could be แต่จริง otherwise. ก็ไม่ That ได้ being ฟาร์มเร็ว said, อ่ะ he แค่ is ตัด still behind, and we see Lucid stealing away his Raptors again and pulling ahead in the jungle matchup. แล้วก็ขึ้นไปเอา And โก the thing เล is, ม some โคเวอร์บน matchups, you know, Nocturne pulling ahead is bad because he gets 6 earlier, but it's not, you know, it might not be the end of the world. Kha'Zix is another farm the 6 jungler. He is another champion like Nocturne where ที่ you ญี่ปุ่น really วันไหน just ไป want to วัน get your level ที่ 6 as soon as possible. It's a huge power ครับ spike. ก็ So the fact ดู that he's คู่ behind ที the วัน curve ในตาราง isn't ใน exactly Discord เลย ดู spectacular. คู่ทีวันคู่แรกแล้วก็ So he's hoping to คู่ catch สอง up ก็ as soon as ไปสุ possible. วรรณภูมิบินไปญี่ปุ่นแล้ว Well, we see that Smash is taking a beating and does not have flash, so they're looking to ไป pressure him out ก็ as คือ much as possible. Yeah, when หนึ่ you ง get ทุ่มพี่ต้องออกแล้วอะ detached วัน from the ที่ 10 wave, when you get pushed off it, it feels really bad because your passive drops off, and then they can force on you, and you just แต่เมื่อวานคุยกับไนท์ can't นะมัน trade แต่บอก autos ว่า very พี่ไม่ well. พี่ไม่ได้แบบ So Delight, we พี่ were playing this คือ one มันไม่เคยไปเที่ยวนาน well แบบ in เป็น this 10 วันเลยอะไร situation, เงี้ย finding angles to มัน really บอกพี่ว่ามันถามพี่ว่าพี่ไปญี่ปุ่นวันไหนนะ10 ถึง 12ป่ะ yeah. คือแบบ Now they are potentially looking คือ 10 ถึง for 12อะคือไปญี่ปุ่นมันแบบมันป Zeka กติ has มันจะ no flash, คือ so I think the angle might be 2 วัน tough. อะ We got Meganar coming in Oh. here, but actually, she was going in with his ult. แต่ and บ้า now ไปแล้วอะ Zeus ไป doesn't ญี่ปุ่น really แค่ have any 2 วัน more CDs, and in the 1v1, อ๋อ she actually got to back จริงๆ off of that, maybeมี W thinking นะ that Kanavi was there, but Kanavi's เกือบโซโล่ fighting คิว with ซูสครับ Lucid. ผม So, I think he's concerned maybe about rotation of cooldowns. ดูไม่ทำงานเปล่าโอ้ yeah, โดนคืนอ่ะ He's gonna flash and just die. Kanavi picks up the kill.
ไม่มีทีพีต้องดันกลางทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ตายแบบโอ้เลนล่างโดนอีกแล้ว I think they're okay with Smash. that. As Guma picks up the one, and they're just corralled against the wall. There's nothing they can do. Tipper's even going to get in there and help out. And eventually, Kanavi picks up kill number 3. And that's perfect. You know, the value of Tibbers there at tanking the tower so they can reset the aggro. And the fact that Kanavi ends up going, giving over the execute works out so well. This from Zeka was beautiful. Sliding into this brush. Lucy just doesn't expect it. Gets exploded with the Tibbers drop on his head. They take out the jungler. Now they're in trouble. And the Tibbers, แอนนี่ไม่โผล่มาจาก get พุ่ม the พร้อม damage กับ down. คา Zeka ซิก tanks กระโดด tower มา for a bit, then drops the aggro. They get the polymorph out of career here. And they just poke by time, kill one of them, let Tibbers tank up the tower for a bit, and they go for the redive. Guma tanks it Falk away, จริงๆตีแล้วนะแต่ว่ามันดาเมจมันไม่ขึ้นหรอวะเห็นยูนาร่าตีใส่คาซิกแท้ๆมันไม่ขึ้นได้ไงวะ This Kazakhs, I was concerned about whether it would work in this situation. Well, it's definitely working. So far, 3-1. Opportunity ชิ้นแรก Opportunity picked up. What the This fuck is a pick that is already so snowballed. Yeah,ไม่ใช่ฮูบีสไม่ใช่เอมโบเกรฟส์ right? He was very aggressive. He had winning lanes. He utilized it so well. This time on the Kazakhs, he's going to enjoy this league even more. And I love that HLE, they go, you know, they take what they had going so well for them in game 1 and they just kind of double down on it in game 2. They pick a more aggressive mid-jungle duo and อ๋อตีไม่เข้าเลือดหรอมันมีโล่หรอ My interpretation is game 1 he was super fed, but he's like, I'm on Jarvan, guys. You know, like yeah, I'm doing stuff, but I could do more. Give me a real carry for game 2. โอ้แย่แล้ววะ Yeah, no, we're lucky it's not a best of 5. Game 3 it'd be on like Blue Cane or something. ว้าวกูมาชี้คอกี้ครับผม Yeah, now Kanavi just gets to do this. Or maybe the D+ fans are the lucky ones not to be on the receiving ได้ end. แฟตฟรีด้วย Yeah, and I think Kazakhs is one of those picks where definitely feast or famine. But we talked about like the whole, you know, how often are people going to be isolated? If you're behind, easy, you just group up, and even if you're not grouped up, like, you still kind of deal with it. But now he's ahead. ออกก็คือ opportunity ก็คือมันจะ there can be a brief ถ้ามันไม่ทำดาเมจ think you're okay. แชมเปี้ยนมันจะได้ตัว between little pockets of vision. He just shows up, jump scare you dead. เจาะ TP calling bot. This is the Syndra, by the way. Showmaker doesn't have flash, but he's trying to set up a play here onto the แล้วก็ฆ่าได้จะวิ่งเร็วด้วย ว้าว Smash, ช็อต and นี้ they're โชว์เมเกอร์ continuing. playmaker Guma trying to take the trade against What? that. Not going to work out for him. Yeah, I TP really มาแล้ว don't ก็ได้แบบ understand why he stuck สอง around เฉยเลย there. ไม่เห็นกันหรอ The วะ light หรือ was ว่า dead. มันไม่ทันจริงๆใช่ไหม Unfortunately, the setup from Showmaker was good, but I think Guma just hung around a bit too long สแมทได้ไป2 to เล try ย and make something more from it. And as a result, it's 2 kills. So big influx of gold, big specifically onto Smash on this Yunara. And if there's someone actually you don't want fed, it is this Yunara. Yeah, nice little play set up by Showmaker and Career. ระวังนะมีพารานอยนะเอาดีๆโชว์เมเกอร์กำลังจะเข้าพุ่ม is โชว์เมเกอร์เราจะโดน he doesn't have flash. บัม So บัม บัม eventually, โคตรแรง if you walk บัม up into the lane at all, you're แล้ว just วิ่ง going ครั to บผม die, and that's exactly what happens. Gets flashed on by Annie, and his life flashes before his eyes. Limited counterplay. Yeah, so แม่งเอ้ย in this เสียง situation, คอกี้แบบ light flashes, gets บัก done, แม่ง dead. แท้ระดับโลกนะนี่ I think Guma was like, maybe I have a kill angle, but Smash, they shot the wild growth. I could have just left. เสียงคอกี้เสียงลัมโบ้ที่แม่งจะแบบบักอยู่อย่างเงี้ย A little bit greedy, and ends up paying for it. Try to look for the kill angle, the turnaround. There's no kill angle, no turnaround. You're just dead. Yeah. มันคินาวีต้องเล่นอย่างนี้พี่ชอบอ่ะพี่ชอบการออกของแบบเนี้ยเพราะว่าคาซิกมันเป็นตัวที่แบบมันควรจะเป็นแบบฝั่งนู้นกลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ามาคอยไปดิสว่าแล้วก็โยน W เจาะลดโล่อะไรอย่างเงี้ยมันเหงาไปหน่อยดูออกของดินั่นอาจจะฮูบิสป่ะน่ะ I have not found a good paranoia target in this game. จะมาหรือเปล่าครับฮูบิส What am I gonna do? I can't do เคนนาวีจะโชว์ให้กับ I guess so. ป่า LCK ให้แบบได้รู้ครับว่าการอยู่จีนมาเป็นอย่างไร with this flash down. And now here's Kanavi once again, by the way, looking to
hop into this brush and be very annoying, but it looks like Career and Smash will respect it. อูบิสว่ะพี่ว่ามันน่าจะอูบิส100%แล้วปะมันไม่น่าเป็นอย่างอื่นปะไอคอรถกูดาวกับเดิร์ดอะมันน่าจะมีแค่อันเดียวปะ So we'll buy instead. So Amber Grape ได้ว่ะShoot has Eclipse. อาจจะเป็น Amber Grape here for the Ambassador. เสียดายน่าจะ Amber Grape ละ 1v1. So now with that spike as well, definitely an angle. คือมันออกได้2อย่างคือ Amber Grape กับอูบิสซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็น Amber Grape มากกว่า Smash into the wall. Well, he's been enjoying that so far as that's a nice hop away from Zeus. ตายมันเป็นอะไรนะพี่ทุกคนไม่เข้าใจคือเป็นแฟตอะแฟตลดเกาะสมมติว่าเกาะเรามี100ใช่ปะตีจุดตาย10เราจะเท่ากับเราจะตีมันอะเราจะคิดคำนวณแค่เกาะ90แต่ว่ามันexecutes him. She doesn't even bother to flash. Is now down in the bottom lane. They're trying to make this non-turn work. Smash is going to take out the turret, but now Zeka is here, and he will be able to trade one back. Unfortunately, Delight does get the kill, but still at least a 1-for-1. แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เจาะเกาะมันจะเป็นแบบถ้า100แล้วเราแบบได้ 30% มันจะเท่ากับคำนวณแล้วคือเหลือ70อะไรประมาณนี้แต่จริงๆมันจะแบบไม่ถึง70มันจะเป็นแบบโบนัสอาร์เมอร์เท่านั้นอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าคิดว่าแบบเอาเป็นจำมันคร่าวๆประมาณนี้โดยสรุปก็คือจุดตายมันจะมีประโยชน์กับพวกที่มันไม่ได้ออกเกาะเว้ยเพราะว่าเกาะมันไม่ได้เยอะมากใช่ป่ะมันจะแบบแรงมากมันจะแรงกว่าจอเกาะแต่จอเกาะจะเอาไว้เล่นกับพวกตัวแทงแบบออนอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกาะเยอะand just ends up already a little bit low, and the Tibbers combo just nukes him. No wild growth to keep him safe. ขนาดมีคนอธิบายด้วยว่าน่าจะเข้าใจ But look how much gold Kanavi has. I wonder how much he's gotten from First Strike. 136 so far by 12 minutes and 50 seconds. ช่วงนี้คัดจมูกมากเลยเพราะว่ากลุ่มเยอะจริงกรุงเทพแต่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ไม่เท่าเชียงใหม่จริงแบบโคตรแย่ That play there, so that was certainly a money printing play. So now second Drake picked up by the Kazakhs. Kanavi kills in about 3 milliseconds, and now you got a Mountain Soul on the way super early on. This is a very different scenario from what we saw in game number 1, where it was an Ocean Soul and it was late. And now 2-item Kazakhs. Okay, they're gonna avoid him. Yeah, the Umbral Glaive as well, which gives that empowered strike when you come out from not being seen, which synergizes so well with your ultimate. I think it's something that Atlas loves to mention is that, any champ that can use Umbral Glaive is just OP because the item is OP. And we don't see a lot of champs that actually pick it up because we don't see too many lethality-focused junglers. I feel like it specifically kind of feels like it's almost designed for Kazakhs. Yeah. Because his passive does a very similar thing, right? Hello. Here, let me just cue you a couple times, and Shiu doesn't get to play the คน game. ภาคเหนือซ่อมมากกว่าเดิมพี่สสฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องฝุ่นและไฟป่าโดนปิดไมค์ไม่ให้พูด Nice touch on that. That was หมาย insane ก็เซ from ก้าทำได้ไง Zeka. วะเมื่อกี้ It's a nice little sidestep. แคเรียนะครับไปนะโอ้โห His life flash before his eyes. เคอเรีย The wild growth. He's desperately trying to get away, and he เกือบ will. ตายต้องกดอันติ But has to use quite a lot. And doesn't have a health bar. A little bit close there. Yeah, just a little bit. Just a touch. But yeah, so, the Night Stalker thing is if you haven't been visible for a second, จังเกิลดิฟอีกแล้วว่านี่ขนาดแบบ and then Kazakh's คือขนาด passive ว่าแบบ is after เริ่ม they แบบ lose ไปเวท Saturn เขา when ก่อน you แล้วนะ ult, แบบ your next ส base กัด is ดาวรุ่งแล้วอะ empowered. So it's like double ช็อตเดียวเลยครับ empowered. ช็อตตรงข้างล่างตรงบลูอะที่แอนนี่มายืนอยู่ในพุ่มแล้วก็จะไปได้ป้อม2แล้วแบบ So very, ดูสิ very ทธิ์ฟาร์มแบบไปเจอ2คนนั้นพอดีอะ Yeah, Smash getting chunked out a เสีย bit. ทุกอย่างเลย Oh, going on in here, a bit of an all-in on Naguma. The fear doesไม่ได้ come แล้ว through, ว่ะ but เข้า they ป้อมละ cannot follow. And guess who's here again? Kanavi's like, I can go in at the press of a button. ไม่น่าไม่มีอันติ He's เคน not นา going วี to do it though. Actually takes a bunch of damage here from Smash, who's trying desperately to pull the team up. I think they could have got the kill if Korea wanted เงิน to ห่างกัน flash to 2,700 get the แอมเบอร์ wild เกรฟครับ growth.
Actually, sorry, it wasn't up. Never mind. So couldn't have got the He kill used there. it to survive against Kanavi earlier. True. Yeah. Rough times. So yeah, kill just wasn't available. So we're able to find the angle, and I think feels a little bit bad when you're not getting those kills with ก็จะแรงขึ้นนะถ้าเกิดสมมุติว่าแบบ But ไม่เห็นโดยฝั่งนู้น1 วิอะไรเงี้ยก็จะแรงขึ้นบวกแบบจาก lethality ด้วย but it's a Gnar who can just hop over the wall and they stack don't have lethality ult ก็ทำให้ available. คือ stack จุดตายแล้วทำให้อัมเบอร์เกฟแรงขึ้นนี่คือสู้แบบมันมาแล้วแมงสาบกอดยืม In the blink of an eye, and now Zeus wants it down in the bottom lane is going for a bit of an all-in. แมงสาบมันเสมอแล้วอะ Have to back away from that, and HLE are just winning everywhere. Smash not having ultimate, Korea not having his. These cooldowns I feel like really just hitting. D plus if had those available could have ชัด made ดาวแบ something บ from that. 700 2 เกมเลย Now he just swoops in to pick up the kills. Yeah, it's kind of insane what this Fed Kazakhs can do, and I think he's making POM votes very easy at this point in ตรง time. นั้นนี้แมงสาบแม่งกระโดดไปหวด This is my comfort zone. I will overextend and get another kill. See you on the flank though is going to pick up one. Tidal wave gets another for the team. ถ้าคนนี้ไม่เล่นแอลแม่งคงแบบเฮี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งเอเบซ่าพุ่งเข้ามาไอ้นกเคิลแม่งพุ่งไอ้คลาสสิกแม่งพุ่งเฮี้ยบ้าไปแล้วอะแล้วนาแม่งก็กระโดดได้ใช่โอ้ my god อุ้ยซิว But he gets away. I think Zeus expected the sidestep there, and he just ไม่ไหวติง patented ไม่โดนสกิล approach. Ironer challenger. ไม่ไหวว่ะมาหาคลาสสิกไม่เจอมันเจออัมเบอร์เกรฟไม่ตักว่า But doesn't have ult, doesn't have the wild throw to chase down. Kanavi just jumps on and goes, yep, goodbye. โคตรแรงไม่ได้ A little คิว bit กู deep ดา from ว Kanavi, not able to chase a second เดียว kill. And then this ensuing play, Shiva comes in, and Lucid even forces the Valkyrie. Unfortunately, Korea just dies, but they're setting up for the Ambassador to come in and just take everyone down, apart from Kazakhs, obviously. It starts to get a little bit messy here. Zeus is a bit tanky for Smash to cut through at this point, as much as he tries. Yeah. And then it gets a little bit hectic here. Honestly, the noises of Kanavi hitting Shiwu, just like the chinking noise, like hitting the armor. The standstill classic. เหลือเชื่อนะรอดได้ยังไงวะ Meanwhile, in live, โดนโอ้โห he just disappears as well. ไม่ไหวว่ะ And and the one death was to a turret. Kanavi has not given any gold. คือปิดไฟแบบคือแบบ แม่ งวินวอลมาแล้วบุ่มแล้วมันเฟิร์สตายด้วยมันโคตรแรง Kind of a masterclass from Kanavi right now. So คลาสสิโกซัมเมอร์อะมีเอ็ดออฟไนท์แล้วด้วย I'm really feeling the Zeus sleeper vote, right, for the Yorick in game 1. How about justice for supports? ไม่ออกเซอร์เวนแฟนด้วยนะ No. มันขนาดมีลูลูอะคือแบบ Zeka for the Shockwave game 1. แกเล่นแบบว่าตามใจแกเลย Oh. All right, well, Guma's in a lot of trouble. It's not going to be him. มาบอกบาลานซ์ให้แต่ว่า I'll tell you that. อันนี้มัน A nice ตัน little มา pick จาก here from Guma. ตำแหน่งนี้ไม่เห็น From Showmaker. He really got outplayed by Syndra there, getting the R press. Yeah. มันมาแล้วแมงสาบ Whoa. Shouldn't have gotten stunned. True. ดูสิเดี๋ยวแม่งโคตรเศร้าอะกำลังจะตีใส่ซูดใช่ป่ะยืน Okay, they think they can kill Kanavi. We'll see if they can. Looks like maybe they can. โอ้ใครได้อะเอาว่าโชว์เมเกอร์ได้ชัดดาว700เงินกลับมานำ1,400เลยจากนำแค่200เมื่อกี้ได้ประมาณ1,000 ว่ะ 4,500 gold ahead. You know what? I think Kanavi is still finding his limits. ขนาดมีแบบชัดดาว700ตายไปแม่งยังเหลือชัดดาว45ชัดดาวเยอะมากอะ He's just like, how deep can I go? Well, this is the answer. This is too far. He has Edge of Night, so he's like, oh, I should be fine. No, it's Syndra. You know, she has คิดว่าแบบทั้งมีอันตี 4 ทั้ง different skills that can proc เอ็ดออฟ that ไนท์มี actually. So แฟด Yeah, a lot of champions do. ม
มีโดดน่าจะรอดไม่รอด Well, ป่า doing this เงินดิ until บ Mountain Dragon. 4,200 HLE หลุด have ไป a แล้ว lead. หลุดโลก It's ไปแล้ว not insurmountable, but obviously puts them in a good spot. That's the thing with Kazakhs, right? This Kazakhs is monster fed, but in แล้ว like คือ a แบบ tight สแต็กไว้ตัว 5v5, ลิตอริตี้หมดเลย there are situations where he doesn't get value. The burst from the Corki is Stack just ไม่หยุด insane. Yeah, that's my concern. Is that as much as the Kazakhs is a lot of the gold, ที่ว่านี้มี there are โอ other กาสเป็น strong แบช members ชั่นเบรก on เกอร์นะ HLE. ที่คาซิกจะซื้อ I don't know if you know who I'm referring to. ซึ่งถ้าซื้อคือแบบถ้าฆ่าได้คือแบบ Yes, with Just ตี serious ป้อมหรือว่าตี efforts, ยัดทีมคือโคตรแรงอะ bit of a threat. Oh, Navi's fishing. You can't enter the jungle. Just Kanavi is. ว้าวล้างได้ครับ I mean, anyone at this point. If you try to enter by yourself, you're just dead. Nobody's tanky enough to get away from that เงิน damage. นำ 4,000 ของฮาวาไลคือตกอยู่ที่เคนาวีอูมายูชิครับผม Continue to take them down. ได้ป้อม Just pressure on all three lanes right now. They haven't ถ้าเรา really เล่น locked down ลู vision towards the dragon เราทำไง area. วะ They're แชท kind of getting some more คือ vision towards ทีม Baron. ต้องการวิชั่น แต่ As มัน it คือ is แบบ an มึงเดินเข้าไปเจอ objective คาซิก right แบบ now. And they ผู้ชมวิว take ผู้ชม incredibly fast ผู้ชม with the Kazakhs Corki. But I think focus probably going to be on this dragon. Resets just คิดว่า come through, so I ทรงนี้ expect นะ to แบบ move ต่อให้เล่นพวก vision นอ towards ติลูส that. วัวกูเพื่อนพี่ก็ยังหลอนเลย We'll แล้ว see. มันเป็นรูๆอ่ะมันต้อง Obviously against the Nocturne, he can always kind of reach คือ it, but Nocturne if ก็ he's คือ ulting just to contest the รอ smite, งเท้า there's เพจ no way ก็ to ไม่ win the ช่วยหรอก fight. And with the Baron being available, if you ult in to try and smite steal, whether you're คือกลายเป็น successful ว่า or จะ not, ทำวิชั่นต้องเดินเข้าไป you สอง probably just lose Baron. Yeah. You just go in, you die, and they take the objective. You see that Deeplaskia is trying to push together as Lulu a has team, still. minus you, who's going to be Nice. split Have you pushing. seen the item differential between Lucid and Kanavi? Yes. It's เซอร์เพนแฟงว่ะ 4-1 completed item. ไม่ใช่แบชชั่นนะ Yeah. 4-1. And I know lethality items are cheap, but 4-1. 4-1 is actually just insane. Maybe they get a nice little pick here. It's a lot of damage at least. Now Kanavi's kind of in an ตะ awkward กี้ถ้า spot. ลูซิดพุ่งเข้ามาด้วยแล้วแบบดาเมจ Because he's going to be ทั able to heal back up. He's even going to be able to get his บอกเลยว่า edge and knight ตาย back แล้ว up. It does give you some pressure. โชว์เมเกอร์อยากให้มันแบบเลือดมันโล But เนี้ย Showmaker's not going to have his ult available for the fight. แต่ลูซิดตะกี้ก็แบบลังเลอ่ะมันแบบว่าคิดมันน่าก Maybe ลัว it's actually going to be up in time, to be honest. Yep. It's Syndra after all. Looks like ฟินด้า Korea ฟินด้า gonna ขาด get อีกแค่ him a 19 kills. สแต็กเองอะ So you're going to find a lot of members and lack of Immediate. vision in his face. Honestly, I'm amazed by how quickly the ult's coming back for Syndra. I mean, not even rank 3. It's not quite up right now, but it'll be up soon. But they're just not even able to approach. Kinkavi's back to full HP. Yeah, the damage they have on this dragon as well. I mean, it really doesn't give you a lot of breathing room or a lot of time. They're going to try to go in on อุ้ย the ขอกี้ที่งอไปแล้วครับผม is there with the tidal wave. GG แล้ว And ปะ Zeus in the front is โอ้ going สุด to 3. Doesn't knock him into the wall. คิวไม่โดนไม่งั้นจะสวยดิ Again, the damage is แต่ done. เป็นการไล่ They kill เฉ the ย jungler. They get the mountain soul. And now they're just going to take แล้ว Showmaker, ความหวังสุด who's ท้ายครับของ desperately trying to contest in DK mid. คือ And โช one ว์เม by เกอ one, ร์ the ระเบิดไป dominoes ครับ fall. Yep, they didn't even need Showmaker to get the Baron, but it just ได้ really เมาเทน secures โซไปแล้ว the objective because it just makes sure that D+ don't really have a good chance of contesting. Being down 2 เป็นวันที่ members, Lucid playing แบ into บ Mountain Soul as well. That อยาก extra เจอ buff rate. You can see that Zeus and Zeka even อยากจะกลับไปนอนแล้วก็คืออยากให้มันแบบเป็นแค่เรื่องฝันอะการเล่นป่าแล้วแบบเจออะไรอย่างงี้มันโคตรฝันร้าย Baron take. I think this game is as good as อยากให้มัน done. เป็นแบบฝันไปอะ We'll see. The Nocturne dies in and just gets exploded. Nothing to be done there. And then Navi doing so much damage on the flank. Zeus gets this huge ult that again, it doesn't connect to the wall, but it just essentially separates the fight. We'll see Zeka flash in to kill the Syndra, and it's just over from there. Yeah. It felt like there wasn't really a Clean นะเมื่อ big กี้ point of contest from the side of D+. There's such a big discrepancy. ไม่ต้องห่วง in พี่ terms เดี๋ยว of โอนเนอ goals. ร์ก็โดนแคนยอน And เหมื like อน we กัน see, IE picked up for Smash. Do I think it would have made a difference in that fight? Probably not, but you'd have loved you to have that fucking spike reals? before you have to play for Mountain Soul. But unfortunately at this point, you're just so much in the hole right now. Like your Nocturne is just useless. You fly in and get one shot. Yeah. You have less items than everyone on the other team. He still doesn't have a second item. You have less items than everyone on your team.
Like, look at the gold. Look at the 4 lowest people in terms of gold. It's the Lulu, the Annie, the Nami, and the Nocturne. And yes, like, who cares about Annie gold? You just stun people. Yeah, you just press your tippers. Okay, job done. And now Guma gets to go forward, and the Kha'Zix hasn't even joined. Lucid gonna send one last one for the social media, and that's about it for him. And he's like trying to grab the wave. He's like, nah, never mind. HLE, really, it was just all done except a clean victory in this one, and it looks like they might just get that clean victory as another stun is going to come out into the bubble, and Chiyu does not get to play the game once again. And ooh, the damage from the big one straight into Showmaker's back. And just like that, they can just siege. They have the Baron buff. It's so comfortable here for Life Esports. And it is looking like an actual clean 2-0. Not much to see here. A little bit in game 1, but that was about it. As HLE going to dominate D plus Kia here in this series, 2-0. And they're not even done yet. Is Kanavi going to give a kill over to Smash? โคตรโหดเลยว่ะ opportunity ชิ้นแรกมั้ยโคตรโหด Very convincing win from HLE, and I think Kanavi really showing what he can do. DOM แน่นอนอ่ะ Kanavi Both games he had a little bit of over เอาพาดแบบจังเกิลดิฟเลย given space he can just run the rift if we're being honest. And Zeka kind of in this game in particular on the end just like I will follow you, I will set you up. เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงขอท้องน้ำไปนึง And that's all he needed to do. คู่2ห้ามพลาดนะผม I think, is this HLE's final form? I don't think so. I think there's still some things they can shore up. I think they're probably still going to reflect in this series. I think when we look at the top of the league, there's still some improvements to be made. Are you driving or is he driving? I think he's driving for me. Definitely. I cannot wait for Kanavi to be an initial D one day on หล่อเลย the future season of initial D. นี่เซ็ตผมเองอะเนี่ยจะดูข้างล่างว่าไม่เห็นพุงเลย Be one of the หล่อสมวัยครับ pole bearer for so long. It's great อะไร to อะ see him. หล่อนะพี่แต่ไม่เท่าพี่แบดกำลังจีบสาวอยู่ตอนนี้ แหมอ่านอาจจะแพ้เสียงในหัว1 ครั้งแหมอ่านไม่รู้สิเรียบร้อยละเควสไปไหนแม่อ่านอะไรพี่กิฟต์พี่อย่าพูดเลยพี่ชวนผมเล่นเกมอะเฮ้ยอะไรอะพี่บิดผมอะพี่ขอร้องพี่ยังมีตาบาปอยู่นะพี่อย่าคิดว่าผมลืมนะถึงผมให้อภัยแต่ผมไม่ลืมเด็ดขาดจะไปดัดมาเลยดีกว่าดีละที่เขาไม่ highly aggressive ตัดต้นใหญ่โอเคเอ้ยมือเป็นเอ้ยมือก็ผิด When did I break up? The hell? Over SAO? That's fucked up. มือก็ผิด他不太好去管了主要是他谁叫的暂停 feel like we have a real chance to win this as an IP. I mean, เอ้ยชอบเมื่อกี้เขาดูชอบไอ้เจ็ด就像刚才我们说那波团，是的。Some people like, wait, it took you. It's GenG versus T1 today. Wait, it took you 5 minutes to... Tangin ang tagal naman tumubo ng buhok ni K-Drill. Di mo nagpakalbo to? Tagal naman tumubo ng buhok niya. พูดอะไรของมันวะ Let's quickly touch on it. วันนี้ล่ะครับ GenG The story was Life Esports and Kanavi. Not much to talk about if you're D+. A D+ narrow. แต่เราเจอความพิโรธของเทพเจ้าโดราน victory, and I think right now ถ้าทีวันนี้ชนะพี่กิฟจะเดี๋ยวก่อน Yeah, it has been a while since you saw T1 against GenG, and you know, I think I'm ready. อะไรน้อง I think we've had enough time off. So right now, hard to judge exactly where they are, but I think
would probably say in a pretty similar spot in terms of the power rankings, and hard to say who's going to come out ahead in this matchup specifically. And yeah, it's been a while since last class. อุ้ยโชวี่ทำกล็อกแก๊กด้วยอ่ะนี่เชื่อ Oh my god. But yeah, often domestically, it has been GenG who's come out on top. I know that T1 often give them a lot of challenges. We saw that last year. มาแล้วครับผม Lots of undefeated runs for GenG. There was that T1 series. They took T1 the GenG. group. Yeah. So at each other's tails for a good amount of the season, and I expect a banger matchup here today. I think as well, it's a pretty exciting meta for this matchup. I think both of the bot lanes have been bringing a lot to the table. We've got an exciting meta in terms of supports. Carrier struggled a little bit with that first Anivia pick, but he's definitely a player who I think will flourish in this meta. And I think top lane as well. You know, we've seen both these players having some pop-up performances in the past year, and a lot of opportunity to do so if you get a good matchup there. Yeah, absolutely. I think there's a lot of potential for fun today. I feel like if we don't get a good matchup, we'll feel a bit robbed, and we'll just have to wait and see if we actually do get a game number 3. Again, we've only had one game 3 so far out of 6 days. This has to be it, right? Surely, if we're gonna get a game 3, this is the series we wanted. I'll take 100 2-0s if we get a game 3 in this series. This is the one where I want it more than any. And sometimes it feels like more often than not it does go to game 3 between these two, but sometimes in the past we've got like really good 2-0s where it was like very close and very, you know, it could have gone either way in a game 2, but then the team who won game 1 ended up winning it. ที่ว่าชนะไม่ได้ทำอะไร So even that is okay as long as the games are, you know, very exciting and close, and it could go either way the whole time. That's a lot of fun. เอาจริงๆตอนแรกว่าจะย้อมผมสีแดงแต่คิดว่าแบบอยากไปดัดผมแล้วไง Jungle matchup is pretty interesting. I feel like both of the jungle metas very much up these two junglers' alleys in terms of what they like to play. Yeah, I would agree. And I think jungle, you know, we just saw obviously Kanavi have a great series in the last match. Cuz was having a pretty stand-up. ที่ว่าชนะทาหน้าแดงอะ KT's wins. ที่ว่าชนะทาหน้าแดง To me, you know, I think sometimes the importance of บนเลย can ทาหน้าแดงสตรีมวันนี้ be overplayed a bit, but both these teams came off their losses and talked about draft and priorities there. I mean, I think for T1 they definitely did, but for GenG who's coming off their loss to G2 at first stand, หน้าไปกินหรือหน้าพี่แพ้ a ครับ lot of emphasis has been put on, hey, you know, we had the wrong reads or we put the wrong priorities. ทาหน้าแดงไปสนามบินมึงไม่ถามจริงมึงไม่กลัวโดนจับ There will be a เดี๋ยว laser ก่อน focus in even before we get into the rift. What the priorities ยามเยิมเขา are, what these ไม่ให้ teams เข้า are ให้ getting เข้าหรือเปล่า their hands on, and what they're going to be looking to utilize. I think we've seen these players are extremely talented and willing and able to adopt pretty much anything into their pools. The question is, can they get it in the right แต่ spot? ก็ประสบปัญ the หา right ครับจริงๆเพราะ matchup, ว่า and ดูโลเหมือน work แพท with มัน the เปลี่ยน right เยอะ sort of เรียวมัน compositions. ไม่ I ถูก think, เลือก you มาเลย know, อะ I'm using the example again of the Anivia. เหมือนตัวที่ถนัด It ของ is ดูโล no ก็ shock that Carrier can pick up the Anivia, practice it, make it work. เป็น But ปัญ I หา think อ the ยู่ spot wasn't right, and they มา weren't แล้ว able วอต to ทอมครับ leverage it because of the matchup มี in สิทธิ์ lane. นะครับมีสิทธิ์เซนหน้านะครับพี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าเคเลียเล่นซัพพอร์ตเซนหน้าครับผม You know, really makes the bot เป็น lane เรื่องนะ suffer เป็นเรื่องได้อยู่ when นะ it can บอก move เลย and put an impact down there. So I think the individuals definitely capable of playing these อาจ picks, จะเป็น but เรื่องนะ you know, คุณ it's ผู้ช just ม making everything feel cohesive and come together, and that's going to be what I'm eyeing up. It is interesting that T1 opting for first pick. We've seen a lot more second picks ยังไม่ถูกเลือกเลย here เรียว now compared to LCK Cup, where it was just first pick all day long. So we'll look to see what T1 สโมเดอร์ก็ยังไม่ถูกเลือกทีโม่ก็ยังไม่ถูกเลือกเหมือนกันครับ Yeah, it's definitely very important. I think that your entire draft can be shaped by what you pick first. If you're not able to get something that is flexible or that can go with a lot of different compositions. I'm curious where these two teams' focuses lie in terms of, you know, we have so many strong picks nowadays in this meta. What do they want to take away? What are they ignoring? We don't see any Anivia ban yet. We saw that twice in the first series. ใช่อ่ะเพสกดทีโม่อยู่ The big bans at the moment, I mean, Karma Rumble have been banned so much. พี่ว่าเฟิร์สพิกไลท์ไม่เวิร์กว่ะ
The Azir being banned already is interesting because then you start to think that there's Orianna, there's Karma, there's Anivia. One of those is บาทครับผมจะได้เล่นหรือเปล่า Anivia ban last series is not always banned. มี Orianna So I wouldn't be surprised if that made it through. แบนไลฟ์ไปเลยไหม Karma, Orianna, ไม่จะเล่น Anivia แล้วจะปล่อยไลฟ์แน่เลย if Orianna goes through แบน Ezreal อันนี้แบบบอกไปตามตรงเลยว่าน่าจะต้องเลือกแล้วครับว่าจะแบนบาทหรือ Anivia ครับอันนี้ยังไงเจอแน่ครับ First Pick บาท All Anivia คุณจะแบนอะไรบาทหรือ Anivia อาจจะแบน Anivia ป่ะเฮ้ยไม่แบนเลยแบบอาจจะปล่อยแล้วแบบเล่น Anivia เองแล้วให้เขาเลือกบาทหรือเปล่าWhat are you going to have that's safe and can survive against that threat? นั่นไงปล่อยครับปล่อยบาทครับแล้วเดี๋ยวจะเลือก Anivia แหละมั้งตรงนี้สามารถเลือกบาทก็ได้หรือจะเลือกเป็นเอาไลท์ซะว่าแล้วยังไงฮะ GenG Anivia น่าจะมานะ I think more than anything, we've seen Faker represented us in cinematics. Yeah, I mean he's really good at the pick too. I think it really fits Cassie, his play Anivia style as well. หรือว่าแบบ Anivia กับ side lane farm up and kind of beat people over and J4 เหรอ Anivia กับอะไรดี Anivia กับ Anivia up and also Karma and Bard, which we didn't even talk about, or at least I didn't. จะแย่งบาท T1 ครับผม That's Keria, that's on the Rift, and also Duro is also fantastic at Bard, so they're just gonna play it. I really like this pickup of the Bard because it denies it from Keria for the series. ต้องดีนาย Keria บาทว่ะ Also, if you catch the แล้วก็น่าจะเป็น Keria เล่น Anivia แน่ the ultimate's about as big as the Realm Warp. คิดว่านะ You can just neutralize it, catch him out, stop him from Realm Warping away. คงไม่ใช่แบบบาทกับ Anivia หรอกมั้ง And we'll see, are GenG gonna น่าจะ look Cassie ป่ะ to secure something here for Canyon? They instead go for the Anivia, so they all want to lock that down. So kind of a double whammy in terms of denying support picks. They do weaken the strength of the Anivia a little bit by kind of solidifying it as likely a mid lane pick. Now it has been flexed to top, but I think that's less แล้วมันกดมาเป็นบาทกับ Anivia ของ GenG right? We've seen this played a good amount. Chovy's อันนี้ทอมอาจจะคิดไม่ถึงพี่คิดไม่ถึงเหมือนกันนะ Anivia เป็นตัวเคาน์เตอร์ไลฟ์อยู่แล้วอะแม้แต่ถ้าหยิบป่าเป็นป๊อปปี้นะคือสูตร TikTok เลยอะ And the Bard does pretty well into the Jarvan. Jace comes through ถ้าหยิบป๊อปปี้ตรงเนี้ย and จะ TikTok combo เลย we ended up seeing the Yorick here. I think a team like HLE would just slam the Yorick. We literally saw them do that. แต่น่าจะเป็นยอริกน่าเป็นยอริกมากกว่าเพราะว่ามันแบบมันเจอ2ตัวนี้ได้ครับมันเจอแต่ว่าอาจจะเจอไลฟ์มาเล่นได้นะไม่เว้ยหยิบเฉามาก่อนนะให้แคนยอนได้เล่นง่ายกว่านะโอเคน่าจะโดนแบนยอริกแล้วthe Demacia matchup into J4 here. Yeah, I think that's fine. Yorick I mean, we were a little surprised that it got ignored essentially in the first series, especially in the hands of Lucid, who went for the Nocturne instead, and they had Lulu. So in this case, really going to show off the priority of this pick and say, you know, we really want to get our hands on Xin Zhao before the second phase of bans. It does also keep the Anivia alive as a flex. When we did see the Anivia, it was specifically into the Jace. So again, I'm expecting it mid. But if we are แต่แบน Ezreal มันดีเกินไงปล่อย Anivia ไม่ได้อะ and it looks like เขาเลยหยิบบาทกับ Anivia แม่งเลย so that option's immediately getting removed so that you know again it's fringe I'm not saying it's definitely going to happen but the possibility is still being floated but it probably is just mid Anivia for GenG they're thinning the support pool even more so Lulu going to get taken out in this situation you could just go the Lulu Nami bans I feel like those second rotation bans really popular because rather than banning a ton of 80 carries, which you don't really have the bans for, you could just trim those supports. Instead, they go for the Nautilus. I'm not a huge fan of the Nautilus ban here, because Nautilus into Anivia is miserable, and especially with the Jarvan there as well. So much terrain actually makes it very hard to play Nautilus. But maybe just concerned about the kill pressure in lane into the Bard. But yeah, I'm not a huge fan of the Nautilus ban in this situation. So it looks like maybe we get a top laner here. Focus on เดนล่างต้องเป็นคอกี้ and again we could see that Anivia flex คอกี้ตัวเดียวเลยมั้งเนี่ย a bit of a discussion ซีว going on พี่ว่าคอกี้ได้แค่ตัวเดียวเลยดาเมจมันขาดเว้ย GenG อ่ะอุ้ย
แล้วหยิบเคซันเต้แล้วเจอคอกี้เลยนะเลนล่างเจอคอกี้กับนามิคอกี้นิโกเนี่ยน่าหยิบละตรงเนี้ยแล้วเขาน่าหยิบซิลเวอร์ส่วนพี่ว่าคอกี้ตัดด้วยตัดแบบเพราะฝั่งตรงข้ามอะฝั่งเจนจีดาเมจขาดจะเล่นเกมเร็วไปเลยครับ It did on this patch เลนาต้าไปเลยครับ Is it just going to be Kalista Renata then? Could be Kalista Nico. Yeah. That is also an alternative. หรือนิโก้เหรอ Nico got a lot of value even though D+K did lose in game 1 with that pick. Career was playing very well. Bit of discussion. I think Renata Glass is just too good with Kalista. Nico is very strong individually, but this duo insanely strong. And it will be locked in. So now we get the 80 carry last pick. เขาต้องคอกี้ It might just be Corki. I mean, เพราะว่าดาเมจมัน that's ขาดเลย fine. It's not going to be with Nami. But still, พี่ ADC ก็ pick and definitely a ruler ถ้าเมื่อกี้เราเลือกคอกี้ไปมัน Yeah. So มัน they จะเหลือ just ตัว buffed อะไร the อีกวะ AD ratio on ตัวที่ดาเมจแบบ cover puts his Ren, but its subsequent AD ratio on the spears does build up a lot. It is pretty significant. You don't แต่ build a ton of AD เลือกมาแบบนี้นี่คืออยากจะเล่นไซด์ล่างนะ but it's still going to represent a decent amount of value. Corki comes in as just like a คือทำให้ไซด์ล่างมันกึ่งระเบิดอะทำให้บาทมันไม่อยากเดินเกมครับ something that can obviously circumvent the Jarvan. Corki also ทีวันก็เลยแบบ circumventing it. มาทรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเลนล่างมันเขาได้อะบาทเดินเกมปุ๊บแบบเกมแม่งลำบากแน่นอนอะเจสจะเล่นไม่ได้เพราะว่ามันจะเจสเป็นโดนเคาน์เตอร์พิกแล้วแบบถ้าเจอบาทเปิดประตูมาด้านหลังเมเจอร์เข้าเจอร์นี่มาสตันต่อมันแบบระเบิดแน่นอนเขาก็เลยจะเล่นไซล่างเอาให้บาทแม่งไม่ได้เดินเลย T1 you know playing towards bot lane you have the rise if you can get the rise moving down towards bot lane set it up for success you can really get the ball rolling with his team composition if the Jace you can get him ahead as well get some momentum that poke you don't have great engage ปัญหาคือคาริสตามันต้องเข้าไปตีเฉามันยากเหลือเกินเลย and those aren't the most reliable forms of engage that being said I think if things kind of if you don't get some momentum going you know the rise the Kalista into a Nivea Sion don't feel super comfortable แม่งเงยแอนนิเวียสกินเดียวกับเลแฮนอีกแล้วโคตรเกลียดเลยสกินเหมือนรถตำรวจแบบง่อยๆอ่ะคือคนรีเวิร์กนะเว้ยแอนนิเวียตัวมันแบบมันท่าบินมันก็พี่ว่ามันเอาขาลงพื้นได้เหมือนไก่ได้นะเว้ยเห็นมันบินแล้วเหนื่อยแทนดูดิอ๋อจะเข้ามาวาดที่วัดไฟติ้ง Okay, that's going to be flashed at the door just to get things started. Nice move there, honestly. The Nivea is such a threat level 1 having that especially with a Sion who can chain it. So getting Doran's flash early, a big win immediately for the side of GenG. We'll see if they can capitalize on that. Also in the bot lane, you know, it's Spellbook for Renata still, but we've seen a lot more bards going electrocute. You know, Spellbook did get nerfed a decent amount. But I think a lot of it has been like the emphasis on trading in lane being a lot more prevalent this season. Canyon cooking อะไรไม่รู้อ่ะ So we'll see how much the Canyon Raptor แล้วมาฟาร์มหมาต่อแชทเอาแล้วมึงมันคุกกิ้งละมันจะไปเวทเพราะว่าเหมือนจะเข้าใจว่าโอนเนอร์น่าจะเล่นล่างแค่นั้นคุกกิ้งเนาะแรปเตอร์แล้วมาเอากบแล้วก็บู Chovy very aggressively trading here up against Faker, who's going in for a trade of his own. Gets คนหนึ่งเป็นไข่คนหนึ่งปางตาย gets away. โอ้ my god หนูเล่นก็ดีๆไม่ได้หรอไม่ต้องสู้ขนาดนี้วะจะมาตัดวาร์ปด้วย เอ๊ะแคนยอนฟาร์มบูอยู่แล้วมันยังไงต่อวะพี่ไม่เข้าใจวะอ๋อคือเป็นการแบบเข้าใจว่าคาริสตาดันล่างกลัวที่จะโดนเวท
I would say with fire, but I guess with ice in this ก็เลยไปฟาร์มมาเวลข้างบนก่อนแล้วกลับมาโอ้โหเดินข้ามมาเอาเลสใหม่ in this situation สู้เท่าไหร่วะ he want to able to capitalize on the lack of bag in this อยากจบล่างสู้อยากจบล่าง Fortunately only has enough money for the boots still a lot of value เริ่มแรปเตอร์เพราะว่าโดนอินเวดแรปเตอร์เหรอ the stun but obviously not being able to get that early tier that you'd kind of love on a rise but I think honestly for lane itself having the boots is going to help you more in the trades แล้วเจโฟจบบนเพราะอะไรไม่รู้ทางร้านเป็นคาริสตาหรือนาตาด้วย later on if he needs another back for that tier. Do you see the junglers just essentially full clearing? We don't see Canyon getting those grubs just yet, but gonna go for the Rift Scuttle. We'll see if they have a big effect. Obviously, if you guys missed the first series, Kanavi totally took over both games early on and then just for the rest of the game as well. So he got 13 out of 13 on the palm votes. It wasn't close. Like, there was no real option for anyone else just because his performance was so good. So excited to see if Owner and Canning can do something similar. So far, lane's looking fairly even. You know, Rule and Duro are doing a pretty good job of trading in the bot lane 2v2. Seeing the boots value there from Faker, dodging away. They're unable to get the plate in the top lane, picking that up early. So ตัวร้านต้องได้เพจเยอะ especially being flashed. ต้นเกมไซออนมันกากอยู่ครับ I mean, we haven't seen Canyon move over there. But it's always a bit of a concern getting too close to the tower when there's the potential to threat the enemy jungler or just a Scion clearing the wave out and stunning you. So, you know, sometimes being flashless just means that the lane is very passive. Haven't seen that as of yet. โอเนอร์กับแคนยอนนี่ฟาร์มกันแบบไม่ได้อะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วตะกี้ซึ่งจริงๆแล้วเฉาเหมือนจะชอบมากกว่านะเพราะว่าตัวมันเก่งตอนเลเวล6นะดูโลมาอันนี้ปักธงพอให้เขากลับบ้านไม่ได้โอเนอร์มึงทำเฮี้ยอะไรเนี้ย It's a nice little root in the wall there as well. If you stop the recall with the flag, honestly, would have been massive. อะไรของเนอร์นี่แค่มึงปักธงให้มันกลับบ้านไม่ได้ดิ alone won't stop a recall. Carrier acts a lot of damage, but it's just gonna be able to walk it off. ใจเย็นพี่ใจขอโทษพี่ขอโทษคือแบบ Very interesting ward there from Chovy. Wanted to try to get a back. ก็แค่เดินไปปักธงอ่ะ Control ward, so. Yeah, Faker took the safe route around. Oh. Little team gank here coming in from Canyon. Gonna get the flash out of Carrier, but Duro uses his own. So T1 able to avoid any danger down here. I don't think a lot of times, คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ you'd be like, okay, we've been sports flash. อาจจะคูดาวอาจจะคูดาวในแง่นึงอาจจะคูดาว It's a very finite window when you're playing into Calista Renata because you know, you have the Calista ult later on. ก็โดนหนักเลยอันนี้เขา6แล้วเพราะว่าเขามี TP. This is where the matchup gets painful. Yeah, trying to beat him into a fight those owners here. And eventually Jovi's like, yep, I'm level 60. You can't do anything. มันไม่มีพาสซีฟไง At this point in time. Yeah, I think honestly this is a bit of the pain point. Really, we saw a lot of the heavy trading early. I think that was kind of just Chovy finding angles and Faker trying to fight out the trades. But once 6 is hit, I know Rise does get more damage on his overload, but just having the ult access for Nivea makes a big difference. รอ6เดี๋ยวโอเนอร์6ละ Not too much action so far. มีพาสซีฟแล้วครับแอนนิเวีย Other than just some poking and prodding, which I think is good for GenG. Oh, Lauren could be. หูตะกี้ถ้าเกิดคีนกว่านั้นตีนี่ His flash is back up though. I think is the. แต่ว่าไม่อยากใช้ข้ามไม่ได้ Otherwise, I think ได้แค่เลือด แต่ว่าได้เลือด 100%โดราต้องเดินมาเอาฮันนี่ฟูดว่ะแล้วมันเสียเพจว่ะเฮ้ยเฟกเกอร์ตายเฟกเกอร์แฟต trouble here. He's just gonna accept his fate, and that's first blood going over to Canyon. I think once the wind becomes lightning hits, he knew that if he flashes, he just gets flashed after dies anyway. แฟตไม่ทันแล้วว่าดิมันโดนยก but ไม่เราจะเดิน I มา guess ข้างล่าง with flash, the wind becomes lightning and survived. But ต้องเดินมาช่วยว่ะ I think have to be aware of the skill shot before and know the kill limit then. But opted to hold his flash, which I think was honestly correct call. เฮ้ยมันซัดแล้วว่ะ We got fighting between these junglers here. Canyon really trying to pressure, and now that Chovy's coming down, เฟกเกอร์ไม่พร้อมเฟกเกอร์มีติดแต่ว่าไม่พร้อม I
think they could maybe ไปฆ่าบนไหม lean เฟ towards เกอร์ Dragon ห on รือ the back ทำไง of ดี this วะ with how chunked เสีย out มังกรฟรี T1 Holy is. shit They have a honey fruit as well to back them up, ปล่อยไปก่อน so they will look for that. Chovy might get Faker chunked ตัด out เลือด here, ไป but he ห does น่อย have egg, so it's not สวย too หล much บ of a ส big วยหล deal. บสวยได้ปะไม่ได้ He's got that back, and so that early trade from Faker to get the egg Ini doesn't really do dulu all that lo much. Now you see Owner over the wall. Yeah, they're just gonna Fate's call and throw in Carrier, but it's not gonna get smited away. And now we do have the Bardal to come down. The Crescent Guard Canyon does go in, and Ruler Valkyrie's in. Double stun does come out here from Duro. Not able to get Pays though. Showy มีแฟดสวย He's gonna ได้ have to แฟด flash ได้ the ได้ ball. Ruler with the big one, so close. เห็นหนักไหม But they do just walk เจ็ it บคอ off. เลยว่ะไม่น่าเลย Honestly, super close fight. T1 just about surviving, making GenG pay for taking the dragon, but nearly paying for themselves. Yeah, this was the play earlier, where once the wind becomes lightning hits, I think he's dead. I mean, maybe he ถ้า could ใส่ have... ก็ตายเดียวเนาะ No, actually, I think there's no way you get out. Once the Well, initial that W died. hits, anything you do just results in you trading flash for dying anyway. The big thing here is the portal ไม่อันนี้คือ duration. ไม่ได้ตัน Ruler ใส่ ends แคน up ยอน going in, and then after he goes in, the portal times out just like look, it's gone. Like เสีย it ดาย times วันนั้น out ดูเลอร์ as he ต้องเสียแฟ takes ด it. นะ Wow. Otherwise, he หรือ would ว่า have ยังไงวะ just เหมือนดู died. เลอร์จะได้คาบเพสป่ะ I think แต่ว่าเพส maybe ก็ he จะ flashed เบล over เอา the กลับมา wall, ได้ but อะไรอย่างเงี้ยหรอ very lucky on that ก็ไม่ timing. เป็นไร Like, it survives ดูเลอร์ just long enough เข้า for him to get away. เจอนี่ Sorry, I think a lot of members May tayo of po. T1 being like, man, we were ข้างบน lucky ก็ to ค่อย survive there. ที I ละนิด think ละ Ruler very lucky to ส survive แต็ก there อาร์เมอ too. ร์มาเจเริ่มทำดาเมจไม่ได้ Disengage, and the end result is a 1 kill for Dragon, which is a lot less blood than maybe we เกมโคตรตึง expected in ครับ the คุณผู้ช moment. ม Yeah, especially with T1, you know, they were really gearing up for that fight. I wasn't really expecting it at that point, but they said, you know, we have Callisto Renata, we have Fate's Call, we're ready to go. I mean, I think the crazy thing is they threw this level โดนแบบ 5 เซตใหญ่ Renata เลย in with no flash. ไม่เข้าแล้วจริง And I have to look at the scoreboard. Yeah, สอง Carrier เลนที่ didn't มีปัญ die. หาอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นเลนโดนเคาน์เตอร์พิก I saw Carrier not dying. Yeah. I see the scoreboard. Carrier didn't die. แต่ But ว่า it's ก็ still เงิน kind โอ of เคอยู่ครับ amazing to me. Yeah, it doesn't make sense. แต่เทรดไม่ดีมันก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเงินจะเริ่มไม่โอเคละ Like, Yeah. I think Carrier kind of he threw himself in expecting to die. Dorn's gonna get burst down big time here, super low, and now he's gonna level up to level 9. Might help him out a little bit, but eventually has to flash and just dies ไม่ได้แฟดหลบ to โด the ราน follow flash, and that's Keen with the solo kill. Clean from Keen there, finding the solo kill. คือคิดว่าหลบได้มันโดน Sion. The rest of T1 not really what you want to see. But honestly, not as surprised. I feel like we see so many Sions solo killing Jaces. จะซื้ออีคิปบางหน้าโดรานอะ There's a guard available. Canyon might be able to get out. He's just gonna go in saying, well, What? I'm dead. And with no flash and a lot thrown at him, he is not อ going นุ to ญาตแล้วเหรอ ทอมอนุญาตให้โดรานเล่นเจสออกอีคิปเหรอ But unfortunately, that just means he's in Rend. นั่นไม่เคยได้รับ คือไม่มีเจส คนไหนเล่นแล้วออกเลยนะ Have to like wait for the ult to time out. ตรงนี้ถ้าเกิดไม่ตายจะคุ้มมากเลย จะแบบจะโอเคละ ตีทิ้งไปแล้วไงตรง The นี้ stun doesn't actually come through. this. ก็โลโดนครับ Slow, yeah. เทสหน่อย And then once the ult hits, you get the full channel Q. Okay. Okay. หน้าขีดไม่ยินดียินร้ายด้วยซ้ำอะ Catching him there. And then here, Canyon overstaying. Big thing is he has no flash in the situation. Once the handshake connects, the Cataclysm's there too. And there, yeah, then he dives in. I mean, Paige doesn't even rend when the Crescent Guard is up, but the fact he dives in, it just kind of means like he knows he's dead. แต่ Everyone พี่ knows คิด he's ว่าถ้า dead. เกิดของตามแล้ว The แม่ง rest อี of คิปก็ไม่ GenG คุ้ are ม like, เลย well, see you later, เดี๋ยว buddy. ดูดิมันไม่ได้แบบ On your own. มันไม่ได้แบบอะไรมาก They knew he was dead too. We did see a tempered fate from Duro, an attempt to try to delay things at least, but Dead 2, is that the sequel to Dead 1? ตายครับข้างบน yes. Is the sequel... Okay, Ro's gonna take 2 turret shots, and now Doran wants to get in and trade this. And โดรานฆ่าได้สวยมากโดราน flash used by นา Ruler. ยซื้อ Well, Not the cleanest one, but they you know, got him. with every play, มาแล้วครับอีคลิปครับ there's an เจส element of the อันนี้ positive and negative. อันนี้ You know, คือไอเทม credit to ที่ Doran for finding that angle. ไม่มีใครออกนะครับผม I don't know what กับ Ruler E-clip was doing right there. ไม่มี And ใคร I'm อ not อก sure he does พูดจริง either. So, Well, he accidentally took turret aggro, and that was kind of the... you know เพราะว่า what's มี funny as well? น่าจะมี
I'm gonna ใคร share เค the ย blame อ a อกไป little รอบ bit. นึงอ่ะแล้วแม่ง I'm pretty sure Duro had his ไม่ ultimate เวิร์กอ่ะ available. เขาก็เลยไม่ออกกันอีกเลย and could have just คือมันก็ thrown ไม่ได้ that. กดมันไม่ได้สู้ได้ เพราะว่ามาตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด I think he should have had แบบมันเขาเรียกอะไรมันจะเพาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจริง แต่ว่ามันเป็นดาเมจแบบ No, he มันผ่าน doesn't. เกาะไงมันก็เลยไม่ได้เยอะมากอ่ะ No, it looks like it's pretty close based on the cooldown. It's always ticking down. really hard แต่เทพ to เจ้า tell โดรา the นะครับ timing นี่ of the replay. ดูเลอรี่ไปนิดนึง Yeah, I think it's like pretty close. Maybe like 10 seconds out. Meanwhile, in live, เฮ้ยได้ป่ะได้ดูโลได้ดูโล now. สวยมาก He doesn't have his เฮ้ย life. มีคนว้ามามีคนว้ามา And now we got a โดราน TP บอกแล้ว behind. โดรานดันบนไปเลย This hasn't มัน been ว้า the มา cleanest มันว้า game มา we've ever seen, but มันว้ามา it is a game มันลงมาแล้ว as he's gonna go in and ดันบน well, they can't really do any damage to him, so that's It broke one his thing. shield. Yeah. Just his presence. มันบ้าเลยวะ I น่ะ mean, Doran doesn't have TP, so And this is Doranไม่มี buying TP time โดรานดัน for บน Doran ไป to get back here. That being said, Doran's getting a lot โอ้ of โดรานได้ gold ฟื้นเลยว่ะ so แลกมังกรกับโดราน also ฟื้น it's เหรอเอาจริง Hextech เหรอ Mountain Dragons. เจนจี This okay, they'll just คุณ roll ประมาท over. โดรานเกินไปนะ ผมบอกเลยนะ อันเนี้ย Caster คุณประมาท blessing. just Well, hit. เดี๋ยวคุณรู้เรื่อง Just ผมบอกเลย hit. It's that easy. So we'll Min. see how this happened. Duro was on a little walk. Actually, you know what I think the correct play was? I think the correct play was to walk back left. Yeah. But this is me Side to looking sharp. from spectator point of view. เราได้ป้อมครับผมโดรานครับกลับมาเงินนำ450 ครับได้ป้อมแรกไป You would have made the right choice. รับซับครับผมแล้วขึ้นมา Kinda นำมูเน cheating, ต่อ but either way, แต่ so ไม่ good รู้ว่า pick สู้ for ได้ that ไหม T1, จริงๆ แล้วถ้า and เกิด on the สมมติว่า back ชิ้น of เนี้ย that, แม่งเป็นแบบ you Black know, Caber อะ power พี่ว่าแม่ง take, on the top แม่ง side. อร่อยอยู่ The other ปะ Dragons คือพี่ว่า and อีคลิปเล่นกับ GenG Black just Caber สนุก managed to manifest, จริง an ๆ เจนก็เป็นตัวที่เล่น Infernal อีคลิป Soul, สนุก which is เพราะว่า very มันเอา impressive, คอสมิกมาอยู่แล้วอะ actually. มันทำให้คูลดาวน์ Could อี have คลิปมัน easily ไว been, ไวขึ้น not Infernal Soul. I do think that composition isn't the worst. จริงน่าเป็น you know, Black with the Caber นะ tanky แต่ front เข้าใจว่า line. มันสูตรมันต้องเป็น Even มานา with มู like เน Chemtech Ocean, it wouldn't be the end of the world. พี่ว่า You got Black Calista Caber แล้ว for แบบ Chemtech Soul, you ฟิลบู know. วินเทอร์ก็ได้ The value, the bailout. I'm talking about GenG's comp. Oh. Yeah. เราไม่ได้มังกรแบบนี้ได้เหรอพี่ไม่แย่ But even then, I think มัง they're กร very เสีย happy แต่ว่าได้ป้อมแรก with แล้วโดราน Infernal กลับมา Soul ฟื้นนะ after พี่ว่าไม่แย่ the double strong โดรานตอนแรก dragons. เงินตามเยอะแล้วครับ You know, they're pretty happy Ruler they come in with โดนแรง those เล early ย dragons. And แต่ it ตอนนี้ also คือปัญหา means คือ that, you know, the threat of T1 ไม่หรอก getting พี่ว่า the ชิว soul ๆนะ is เพราะว่า extremely เฟเกอร์ไลฟ์ delayed. มันก็ฟาร์มได้เรื่อยๆอะมันก็ฟาร์ม so even though T1 เนี่ย have มันก็ gold เคลียร์เวฟไปอะเขาดันไม่ได้อยู่แล้ว for อะ them to leverage it into a game end. ชิวจัดอะแล้วก็ยิงฟิว Because Soul เนี่ย is หม so ดละ far away. ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับแล้วก็สเกลลิ่งไป You know, forcing a Baron is พี่ว่า a เมื่อกี้เขา realistic ปล่อยมังกร prospect แล้วมาเอาโดรานจนซึมอะพี่ว่า but คุ้มกว่า getting stuck in the pit against this GenG composition is a bit of a nightmare. I think Herald is definitely a point of priority, just to push the pace of the game, especially into like Anivia, who often can slow games down quite a bit. พี่เฟก put อีก them to a นานเลยครับ glacial pace. เพิ่ง1 สแต็กเก่ง I like that. หนึ่งมาตั้งแต่มาซื้อประมาณ So we do see them make the 14 move ครึ่งอะไรอ towards ย่าง it. งี้ The ป่ะ question is, will GenG look to contest this? เอ้ย They kinda got some 13 vision ครึ่ง in the area. อ่ะ They are moving, อีก making moves 8 นา over ที there. ประมาณ 23 นาทีครับ Yeah. เฟเกอร์ Sun Cannon's not going to overstep, but he's Owner going to hit that fat when off. it becomes สวย lightning, and Owner just has to flash out. W โดน Yeah, แล้ว good moves ตรงนี้ there. เจส Play the safe call. ที่ He รวย wants to มา make จะ sure อ he ย่าง has ไร a health เนี่ยมัน bar ข้อเสียคืออีคลิป if มันไม่ he's พ็อป gonna ด้วย be in this fight. ช็อคบาร์ซะ All เน does อะ come down, อุ้ยพุ่ม but นี้ eventually will time out, and then เฟเกอร์มา Owner เรา and the squad สู้แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พุ่มนี้ไม่ได้ยึดฮะ will stun เคเลีย as ยึด Owner's แล้ว going in, and it แย่ง goes ไม่ได้ด้วยครับ wide, โอเนอ but ร์ it แล้ว still ขัง gets รู the เลอ win ร์ of Canyon. สางานครับมันเป็นคอกี้ Now ออกมาได้ Owner super low, trying to โอเนอ drag ร์ his way ตายไหม out once again. โอเนอร์ The ตาย takeover is gonna แคนยอน help, but น่าจะ now แฟดออก Canyon in an awkward spot. Some โอ้ flashes away. ไม่ดี Big ไม่ดี stun on มาก the ๆไม่ดีมากๆแบบ phase, as now he's got the bailout though, picks up one kill, but he can't get away. That's just gonna be GenG cleaning up in the ที Rift วันตายไป Herald 3 pit. แล้ว And even ไม่ดีเล Doran ย has to flash away as the flash wall comes out from Jovi, and that'll be the end of Doran as well. Huge team fight win for GenG. I think T1 gave a lot of space. We're ไม่ trying มี to ฟ้าไซด์อะ re-engage. Thought this is ใน better if พุ่ม we นั้นอะ actually let เคเลียเดิน them ไปปากขวานแล้ว go ก็ into the pit. But GenG ตรงนี้ just โดราน played มัน so well. ต้อง I พุ่ง think เข้าไปเลย Canyon เนาะ got so much value in this situation. So we see GenG trying to, you know, คือ initially โดรานต้อง try พุ่ง and เข้าไปอะ stop Ona getting in. มาโป๊กแล้วก็ถอยไปอย่างงี้ไม่ Ruler ได้อะ disengages, the rest of the team trying to give space. And then Canyon goes into the pit to kill Ona. It looks like he's going to flash over the wall. He doesn't even have flash. He's just buying time. And they end up โดราน getting เล่นไม่ได้เลย corralled เจอ into แอ the นิเวีย pit themselves. The exact fate they were trying to avoid by kind of disengaging from the Herald and re-engaging. They end up in that scenario
KO anyway, trapped in the pit, and it's just cleanup from GenG. You look at the fact that Ruler wasn't really threatened. Duro was just
on their side doing his thing. Even Chovy only really lost HP to Doran. I think the backline of GenG were just untouched, and Keen and Canyon doing a beautiful job of handling the aggro throughout that. So really well played considering they went into that fight with a deficit and they come out in a gold advantage and they got the โดรันออกอีคิปไปกินหน้าเข้าไปเลยเนาะ really went over to T1. เพราะว่าอีคิปมันได้โล่ขาวอ่ะมันก็แบบหน้าเข้าไปเล่นอ่ะ If you think about the pace of these dragons, ไม่งั้นต้องถ้าไม่เล่นก็ต้องถอยเลยอ่ะ perfect time as the handshake is going to hit Ruler actually kind of backfiring there, but he does chunk out Keria. But yeah, this is like the perfect time to be very strong. Like Keen is unkillable. Like there's nobody who can kill him. The Rise is not online yet. Yeah. Only the Rod of Ages, and you have Callista with the Bork. But at the same time, like if you're in range of the Scion, it's going to take forever. First of all, and I don't think you're going to have enough time to take him down. So should be maybe just the Infernal Soul point to GenG. Yeah, I mean vision they have around that as well. I know Side คือ obviously ทีวัน scales well and โด having รั a น big โด tank รัน in the รวย late กว่า game เมื่อ is กี้แต่ great. ว่าทำอะไรไม่ได้ But I เลย feel like this point in the mid game before like carries are ขอบคุณ online คิวเดอะ before ก they อ have ด้วย like ครับ 25 pen เดือนคุณค or รับที่วัน anything. ไฟติ้งของครับ No one can cut through him. It's just so hard to actually just kill Keen. Like Pays doesn't even have second item. He is so far away. Like it takes so many auto attacks to kill Keen, and he's still doing pretty good damage at this part of the game. So just an absolute brick wall right now for the side of T1 trying โต to พอย cut แล้ว through. ว่า They're not แล้ว even เงิน gonna ตาม contest Dragon. So คือแอนิเวียมันโซ you know, นดีด้วย GenG had the potential to slow the game down, to be like, hey, if we need to give up dragons, if we can't fight them, that's fine. Well, that's แล้วเป็นการที่แบบเจนจีแบบถ้าชนะตานี้ได้แม่งคุ้มแบบโคตรเลยเพราะว่าแบนทั้งเหมือนได้แบนแอนิเวียกับบาทไปเลย And I think there's some key power spikes coming through for T1. You know, we just had the Ginsus for Pays. Doran's just gotten his second item. Leveraging these spikes is just about the last window that T1 has, I เห็นปะ feel. กลับมาเจอไซออนก็ไม่ได้คือโล่ขาวแม่งก็บังอีคลิปจนหมดแล้ว Is เทรดอย่างเงี้ยไม่คุ้ม Soul is going to be on the cards พี่ว่าเทรด before จะคุ้ม Actualize. เงื่อนไขเดียวเลยคือเอาลุนคอนเคอร์เลอร์มา We แล้วเล่น all อีคลิป know how broken that Actualizer spike is for Rise, but Just takes too long. yeah, for this pace of the game, it's not going to be on the cards unless like Ona gets a crazy steal. But the problem is the next dragon is going to be when Baron is up. So you steal the dragon and you die. แล้วแอนิเวียแม่งทำให้ไลฟ์เล่น And เกม then นี้ the ไม่ได้ game เลย is maybe just lost. So Yeah, it kind of feels like they're in between a rock and a hard place in this Oh one my God. for T1. I mean, there's really not เคส a good พอมีตังค์ answer. นะ kind of feels like they're แต่ว่า between, like, Corgi ก็รวย the Wall and the Scion Yeah, right now. and that might happen. Yeah. Eventually, I'm 20 kind of 2 excited ชิ้น for that to happen. That Actually, seems like คีนคือสเกลลิงจนแบบ They're ใครจะฆ่าก็ไม่รู้ doing อะอันเนี้ย damage to Scion. You know, they have คือพิกคาลิสตา some น่าเป็น amount of pick น่าเป็น potential, but it's not an คือตอน insane มันเป็น amount. ไซออนมาแล้ว As, Chovy just getting มันน่า in เป็น there, คอ taking กี้ a จริง full rotation as now Temper Fate's going to come out. Trying to make a play here with the stun as he does avoid it by hopping forward, but still Doran has taken an immense amount of damage. Flashes โดรัน forward though, วิ่ and at least gets the kill, but he เอา still คืน dies ได้ to ครับ Chovy. ผม yeah. So gets a trade kill, ends up beating the flash for it, but you know, make it a little bit exciting in the 2v1. แต่ไม่ได้คอสเล่นเลยเพราะว่าไซออนมันฆ่าไม่ได้ Situation. We'll see if they can punish Oh my Doran. god เขาแค่รักษากลางแล้วก็ But ยังไงไซออนก็ still ไม่โดนอยู่ showing แล้ the ว potential of that Jace damage if it's disrespected. คือเขาโผล่บน Herald สอง is แต่คอ gonna ส come เล่นอะไร down ไม่ mid ได้ with เลย a TP, Chovy มี into ไลฟ์ด้วยนะ this. ตะเกียมันแต่มันเล่นไม่ได้เลย And unfortunately for T1, they're not the ones with the champions who can stop a Herald, you know. Yeah, ไม่มีอะไรหยุดเฮอ We've ร์ seen a ได้ few. The Yorick one, right? yeah, that's a fun one. Bard is the classic, but it's GenG who have more tools in that regard. Chovy was just fishing, and he พวก found ในตันไม่โดน the แน่ไม่รู้ Jace. นะโชวี I feel Yeah. like Doran plays this very well. Yeah, he does. Honestly, just the burst there doesn't give any window for Dura to flash, to be honest. Would have to just like ถือว่าเล่น complete ดี the มาก action, เกโด which ลาน I think would be crazy to do. Yeah. อุ้ย Trying to make a play on a faker here, but there is owner in tow. As everything's dodged by Ghost. Rise very fast with the Ghost and the phase rush. And so they just back away from that play.
Okay, I mean, good ghost value from Faker to dodge away from that. GenG's just still fishing for these plays. There's no huge emphasis on them getting this, but just anything they can burn is positive. But I think also, โดนแก๊งแล้ว Faker Yeah, and he's got phasers too. Just gonna ล็อก use ขา that ไป to แล้ว get away. เฮ้ยโดนลาลงมา this is not a โด good น spot. ดีแฟน Yeah, Doran, no flash. Bye. Remember, he used it earlier. He's just dead. And now look at this, the fucking Scion, the train from the right side of the screen. Didn't even see that as now. Owner gonna trap สวยมากแต่ว่า everyone and immediately die. As GG แล้ว Kaya gets in, Pays gets in, and one เสีย by บาลอน one, GG the แล้ว T1 dominoes fall. GenG get the fight on their terms, and they dominate. Fortunately for T1, pretty far in the hole already before this fight. The TP just was not a great spot for a Jace to be churning up. And as much as Owner, in terms of cataclysms per person, you know, got a lot of value. He's like, I did my job. So they slide in here, and it's just look at the comparison for the TPs, right? This is not where you want to be if you're a Jace. And this is exactly where you want to be if you're a Scion. You know, immediately gets the flash from Faker in the midst of the fight, and then TP here, โคตรเลวร้ายอ่ะ can get all of them in a cataclysm. They get this big knockup, but there's just not the follow-up. There's not the damage. Faker wasn't able to join in on the fight. Jace was already dead. You're down in gold. It looked cool when he got the mega cataclysm. คือถ้าเกิด but TP ตรงนั้นนะ I think the ต้องเป็น odds are แบบ just พวก so ตัวแทง low เถื่อนๆ of เลย working. Yeah. This is just suffocating for T1. GenG are pretty much playing this perfectly. Like there have been แต่เข้าใจอยู่มันก็เป็นการ TP แฟงทั้งสองฝ่ายแหละไซออน TP แฟงไปด้านขวาอันนี้ก็ TP แฟง แก๊งเมื่อกี้จากด้านซ้ายเหมือนกันมันก็เป็นแฟงทั้งคู่แต่ว่ามันเป็นเจสที่แบบมัน TP ตรงนั้นมันเห็นไงพุ่มของไซออนมันเห็นยากอะตรงนั้นคือแบบทุกคนมันเห็นแบบเฮ้ยเอามาแล้ว GenG games have come down to just this super crisp execution in these big fights. Now Keen, มีแฟดเจอซ้ำคีนไม่ his เป็นไร health เลย bar is moving. I can see it. I think it was an illusion. ข้อเสียของลูนคิงคือมันตีให้เลือดครึ่งหลอดแล้วเก็บแบบดีแต่ว่าหลังจากเลือดครึ่งหลอดแม่ง มันจืดอะ Doran is pushing in the side lane, but they are suffering heavy defeats in the meantime in their own base. And that's going to be another tower down. Yeah. Well, Doran. Well, he's got the Cinders to help him out, right? We got a little realm war play here on a Chovy who does not have his flash, so a nice little pick. Owner getting pretty low, but eventually has the bailout, which might time out. Chovy, though, อี should เหี้ be ย the egg. He just walks it off. They don't have the damage. And now the flash forward here. Oh, wow. Gonna โอ้ catch my him god in กำลังวาร์ป transition, and now ท่ากำลัง Doran สวยๆเลย he's just dead. เละ Again. เทะจนแบบไม่ Number 6 ได้ for เลยว่ะ him. That transition was so crazy. We're all looking at the Callisto like, where are we going? Chovy You วาง know, กำแพงโคตรสวยเลยเมื่อกี้ action across the rift right now, but it looks like GenG. This is just a masterclass. I mean, Yeah. not the most เล่นไม่ entertaining ได้ game, อะ to be honest. It's just suffocation. I think this is just what we expect พี่ว่า from เล these นบนต้อง compositions, ได้ right? เคาน์เตอร์พี T1 ก่อน tried, they got an early lead, but not able to capitalize on that big fight. And if you make that one big mistake, GenG will crush you now. Faker. Here's the, yeah. Not much you can do about that. He does live, though. Well, I say that, and he immediately dies. Cannon just going to get in there and poke him. And now Pays doesn't have a health bar. He's gone. That's a double kill for Ruler, including the turret on top of it all. And that'll be game 1 in 25 to 26 minutes. As Chovy just padding those damage numbers. GenG make it look so easy as they suffocate T1 out of game 1. And I think ดูเราสาดได้ป้อมแรกอะ out of sorts in that KT match. It was a huge performance from KT, don't get me wrong. Their week 1 performance was massive, but this looks much more like the GenG we've come to expect. And I think T1 ultimately tried to leverage a composition with some early pressure, but just couldn't execute มันเกิดอะไร that big fight. You know, you เกิด have อะไร a blister and กับ not a หัวใจควบ composition. คุมไม่ได้ And it comes สัก down อ to ย่าง Herald ขอบคุณ fight, สำหรับ you 8 mess เดือน it นะ up, ครับ and suddenly the game just ขอบ slips คุณไอ away ดาริ่ง from นะค you. รับ I think Doran had a bit of a rough one as well on this Jace. The TP was โทรหาโค้ช not an ทอม ideal ด่วนเลย position to be in, but I think the problem was they ended up in a spot where the dragons were stacking, the game was in a desperate position, they just went, you know what, let's just send it. ว่าตัวแรก Try and ที่ get วัน back ควร into นับ it. เป็น If not, แอนิเวีย we ไม่ go ก็ game บาป two. เลย And I guess we are จ just ริง going game 2. We just go game 2.
Gonna have to reload up and try your hardest next time, T1. It is 1-0 GenG, and we'll be right back. แล้วก็พอเขาเปิดไซออนมาน่าเล่นคอกี้เนาะแต่เขาคงคิดว่าถ้าเป็นคอกี้มาน่าจะแบบกดซีเวอร์มาสู้อะไรอย่างงี้ตรงนี้โดนลานไม่ได้แฟดแล้วโดนโซโล่คิวเลยแล้วว่าแฟดด้วยจริงๆไม่ต้องแฟดก็ได้ตายอยู่แล้วตรงนี้เป็นอะไรที่หนักที่สุดแล้วโดนลานไม่กล้าเล่นเลยเพราะว่าถ้าเล่นปุ๊บโดนเจอแอนิเวียตันแล้วก็แตกแอนิเวียคอนโทรลให้หมดเลยอะเล่นยากอะโดนลานเล่นไม่ได้เลยครับทีวันควรจะนำร่างคนชนะขาดเลนบนก็นะเจโฟจบบนมันก็ได้แค่นั้นจริงๆอะแล้วโดนลานได้เพจเดียวมันก็ได้แค่นั้นนะแล้วไซออนแม่งปล่อยป้อมบนเลยแบบไม่สนใจโดนลานเลยฟ้าเมามังกรดินตัวที่2คือมังกรดินมันทำให้ไซออนถึกขึ้นไปอีกอะปล่อยมังกรไปไม่คุ้มจริงๆพี่ว่าช็อตนั้นมันทีวันขาดดาเมจอะขาดดาเมจแบบว่าคือไซออนมันชิ้นเดียวแล้วมันก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วอะแล้วดาเมจมันทำได้ยากขึ้นอีกเวลามีแอนิเวียฝั่งตรงข้ามอะมันหาจังหวะเขาไปทำดาเมจไม่ได้อะได้บาทแอนิเวียคุ้มมากจริงๆบาทที่ว่ายังไม่ได้โชว์ศักยภาพของบาทได้แบบเยอะมากนะแต่ว่ามันเป็นการตัดเคเลียเว้ยซึ่งตัดได้ดีมากอะมันเคเลียแบบตัวโหดเลยใช่แล้วไลฟ์เฟอร์พิกพี่รู้ว่ามันดีอะแต่พี่คิดว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นบาทก่อนหรือเป็นไม่รู้ดิเป็นบาทก่อนน่าจะดีสุดมั้งแต่ถ้าเขาเลือกไลฟ์เราก็เลือกแอนิเวียได้ไงหรือถ้าเขาเลือกไลฟ์แอนิเวียเราก็เลือกแคสซี่มันได้ป่าววะแต่มันจะเป็นบาทมันจะเป็นแอนิเวียล่างพี่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มากตอนนี้คือสบายแล้วครับเจนจีไม่ต้องสนใจแบบบาทละแค่แบนโอเลียนาอาเซียเจนจีไม่น่ากดแอนิเวียล่างป่ะมันเป็นเมตาอยู่อะเดี๋ยวอาจจะไม่กดแอนิเวียแล้วป่ะเพราะถ้าเขาเลือกบาทก็อาจจะเลือกเป็นไลฟ์แต่ว่ามันน่ากดนะเพราะว่าต้องตัดแอนิเวียกลางอะไรอย่างนี้แต่ว่าจบไปแล้วช่างมันเถอะพี่ว่าเกมแรกก็เหมือนเป็นอะไรที่ลองดูลองเป็นแบบเพราะว่าพี่คิดว่าทอมไม่เลสเปกบาทแอนิเวียพร้อมกันเว้ยพี่เข้าใจว่าแบบว่าเขาเลือกแค่ตัวเดียวแล้วคงเป็นแคสซี่อะไรเงี้ยเป็นบาทแคสซี่หรือเป็นแอนิเวียกับเจโฟหรืออะไรแบบนั้นอ่ะเขาไม่คิดว่าจะเป็นบาทแอนิเวียเว้ยพี่ว่าเจนจีเขาดับตรงนี้มันกระชากไปหน่อยแล้วจริงๆแล้วมันแบบเป็นบาทแอนิเวียเฉาไซออนดาเมจมันควรจะไม่พอนึกออกปะปรากฏว่าทีวันมันไม่สามารถจัดการแอนิเวียได้พี่คิดว่ามันถ้ามันเป็นคอกี้เลนล่างอ่ะเป็นคอกี้อาจจะพอได้เพราะมันยิงสกิลไกลๆได้นะThank you very much, guys. As we are getting ready for game number 2, hoping it's a little bit closer. You know, we had a couple of fights that were kind of close, but after that, the game was kind of over. So, hoping that we get a little bit more interesting of a game number 2 here. I agree with all of what the guys had to say there. I think Doran definitely has to step it up. Keen is an excellent competitor, and it's difficult to play against him in this meta with the top lane where it is. ทีวันเฟิร์สพิกอีกแล้วครับท่าน I think it's just hard to kind of. There's so many times where Keen just stick him on a tank. พี่ว่ามันมีภาพเป็นเอมเบซ่าของโดรานแน่นอนแล้วเอมเบซ่ามันยังไม่เคยชนะใครเลยตอนเนี้ย0-7แล้วอะ The flip side is he'll play carries as well. He can kind of just do whatever the team needs him to do. Very hard to just leverage a carry to get a huge advantage. But we know Doran has had, back in the LCK Cup, back last year was having some great performances, struggling a bit to find his footing, I think, overall so far this year. But we know what he is capable of. They have gone for first pick again, so maybe not necessarily going to get him the best matchup, but we'll see how this draft plays out. We did emphasize the importance of it going into today. Both these teams have talked about draft and champion priority has been really important, and obviously the space just talked on that too, so we'll see what comes to play there. Already seeing a bit of a shift up in terms of what is being banned with the Ashe being taken out. And one thing to take into account too is a lot of work was done in that first game with denial and two because แต่เขาจะปล่อยลัมเบิลด้วยต้องแบนลัมเบิลตรงนี้ทีวันต้องแบนลัมเบิลตรงนี้ถ้าแบนลัมเบิลเขาแบนอาเซียแต่ถ้าไม่แบนลัมเบิลเขาปล่อยอาเซียเลือกเอาหรือยังไงจะเลือกลัมเบิลเองก็ได้นะปล่อยอาเซีย
on ทอม your ต้องเลือกแล้ว team, which Dura absolutely แบนลัมโบ can. จะเลือกอาเซีย We are เขาแบน gonna ลา see เซียอยู่แล้วอันนี้ Rumble ไม่ยอม come เทรด up ก็ไม่ here เทรดด้วยครับ actually from T1. So there's a lot of stuff being left up right now. So the two big ones right now are Azir and ยังไงก็แบน Pantheon ครับ that were banned อา last เซีย time. จะ Ezreal was also banned last time. ไหว but I หรือ don't เปล่า think that's อาจ as จะ much of ไม่ an ปล่อยก็ issue. ได้หรือไง Really, for me, it's Pantheon Azir. You could ปล่อย just อาเซีย ban เฟเกอ neither ร์หรือเปล่า and ไก่ just เกอร์ trade นะครับ them คุณ off. ผู้ชม Definitely an option. อาจจะไม่ปล่อย ban the นึกว่าจะ Azir. ปล่อยแล้วแบบเลือกทวิตเตอ So ร์เฟส is it มา just first pick Pantheon here for T1? It is such a powerful pick. It has been doing so well. We saw it doing really well. Peg, Bitwise, and then they were decoupled, and it was still winning. แพดิออนหลุ This ดมา pick is insane. It's good early. It's good at แต่ว่าไม่มี ganking. At level Ash ไง 6, it gets that global pressure. It's good late. It's tanky. เพราะฉะนั้น It does a million เลนล่างต้องเป็น damage. นอติลูสเคเลีย It is just the ข้างบน jungler of all junglers. It does everything. The only weakness เอาจริง of ข้างบนเล่นออน Pantheon ก็ได้นะเว้ is ย it's not as like reliable, structured engage as like a Jarvan or a Wukong. That is the only weakness this pick has. But in return, Yunara GenG Lulu. are going to slam Yunara, and they can threaten the Lulu later. They don't necessarily have to pick it now. We'll see. ตัวนี้เลือกเลยใช่พี่ They could นอ just ติลูส secure กับ them together if they're concerned นอ about ติ like ลู the สกับ Nile on the มิ other ฟอร์จูน side. Let's They go. could also go in a different direction and then save like a Lulu for 3 if they don't want to commit to the full bot lane. Looking at the Nocturne, we've already seen Oh. KT play นั่ง Nautilus กับ Lulu Nocturne. We saw an attempt by D+ last series to play Lulu Nocturne that didn't go so ไม่ได้ well. อีกนอติลูส So Yeah, they เจอ did ป๊อป pick ปี้ those อะเนาะ champions เอ้ย together. ป๊อปปี้ I มัน think นั่น GenG นี่หว่ามัน are โดน kind นี่ of หว่า gunning for a Lulu on 3. Will T1 try and deny it? Or will they just let it happen and kind of say, cool, we see what you're going for, we're just going to try and counteract it? That is the question. I mean, from what's left in the support role, Lulu does feel good, so you could just pick, but ออ instead, โร we รา are ครับ going ผ to ม see เฟลกครับ อันนี้ Aurora. Yeah, technically a flex. Kind of expecting it จินเหรอครับ for the most part, but could go towards จินหรือ top เค if ท they ลิน need เหรอ to. หรืออะไร อันนี้ Now you could น่า slam จะเป็น an เฮ้ย AD จริง carry อา here เฟ to อา match. เฟเทสก็ I ดี mean, เนาะ again, you could deny the Lulu if you wanted to, but you could just take an AD carry before they sort of get banned away in a Oh, situation where they Lulu, are man. actually going to take that Lulu denial. So, อ๋อ I think this is a smart หัว move. ทอม You มา deny that Lulu Yunara, you deny that Lulu Nocturne. ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบให้ตัดเลยอ่ะ Priority in the Lulu. The one concern is เนี่ยมาทรงนี้อีกแล้วอ่ะ มาทรงแบบว่าเลนล่างไม่มีตัวอะไรจับให้ like the ให้ good แพดิออน Lulu ลงอีกแล้ว pairings. There's a decent คือ selection จะจับ still ได้ต่อ available เมื่อมัน though. เข้ามาบวกอะ Like Corki, มันเป็นแผนรอซ้อนอย่างเดียวอ่ะ are the ones that got taken away ไม่ชอบอ่ะ by พี่ไม่ชอบอ่ะ Fearless. Obviously Yunara แต่เขาใจะว่ายูนาร่าลูลูมันเก่งแต่ Corki aren't really good with Lulu anyway. ถ้าได้ so นอต you're มา not มัน that concerned จะดี about it. กว่า Annie. เนี่ยพี่ว่าตรง Annie เนี่ยมันควรจะเป็น a แอน big นี่กับ threat. นอติลูสอะไรอย่างงี้เนาะ For any AD carry that you want to protect with Lulu, but Lulu can go Mikhail's จ obviously. ริงๆนะเป็น and แอนนี่ sort กับ of นอติลู negate ส that จ to an ริง extent. Still a lot of burst damage that they're going to have to deal with, and definitely can provide a nice front line of ๆ คือมันเล่นได้แหละ proactive พี่ว่ามันก็ engage for your แต่แค่ Nara. คือไม่ใช่ว่าแบบ to ดับ follow เรา up ท้อแท้ on. แต่หมายว่าแบบ So ก็แบบ they do have a nice block ถ้าเลนล่าง of มี the ตัวแบบ composition ซัพพอร์ต so แบบ far. เปิดไฟให้หน่อยแล้วแบบจับให้แพดิออนนันติลง International tournament. น่าจะดี I don't know if you remember that one. Yeah, I wonder if they'll Shiver's get a rid of good that shot. Civ is a good one. I wonder if the Kog'Maw is on their minds though. That is my question. Nah. สุดท้ายต้องแบนนอติลูสเอง We'll see. ฟัก We'll see. The Nautilus ban comes in. Zeri is another one. We know Pei is definitely a big Zeri player. Something he was very formidable on when he debuted in the LCK. คือ playing แพ for ดิออนของ GenG. T1 จะเป็นแพดิออนที่แบบ Yeah. So we'll see if that ends up getting Ngao a pick. hoi. Obviously he has the mobility as well to slide away from like the Nocturne ults in. You just slide over train. You can just นึกไม่ sit ออก next เลย to ว่าแบบ terrain มันจะ anyway. No. There's the Kog'Maw. Oh. Yeah. G2 Bad living rent free. Kog'Maw. It's a good ban. It's a good ban, Yeah. right? Kog Lulu's the classic. It just hurts. Is thinking back to those sad times. But hey, we're learning. We're learning from the defeat at the hands of EU. One small ban at a time. Yeah. We're very reluctant ออโร to ร่าน่าจะ change กลาง over นะพี่คิด here ว่านะออโรร่าน่าจะกลาง and resistant to it as แล้ว well. มันก็ท็อปลาด Yorick. พิกชัวร์ So, in this situation, you could just take support without fully knowing the bot matchup. But if you're really concerned about the bot 2v2, you could just blind top lane for Keen here. I think going support here gives a lot more strength to Keen. Last draft, they didn't put, you know... Nico Nocturne. Yeah, Nico Nocturne's really strong. Oh, this is boy. a lot of bot lane threat Oh already. my god
I think here you want to try and get an AD carry who has some น่าจะเป็นอา semblance เฟลิออด of แล้วล่ะเนี่ย safety. Zeri has like the dash over the wall at least. So It's gotta be อุ้ยเฟ Zeri. ลิ I ว่ะ think so. It has You to. can just Okay, play Fendi, near a yeah. wall, have the prospect of dashing. Galio AD carry is it's safe, but มีแต่ Yeah, ตัว you แบบ go in, you get the wild ลง growth, right? ไม่มีใครเปิด honestly, if I'm thinking the AD carry Holy is difficult shit. to kill, I think Galio's probably up มีแต่ there. แบบว่าเฮ้ยมึงตานให้หน่อยเดี๋ยวกูลง Obviously, Galio mid. That does mean it's going to be that Either way. Aurora top, and it adds like another Oh my layer of God. protection for the AD carry. Are we I really think playing Draven here? no, it's not Draven. You're not playing Draven. It's probably going to be. I expect it to be the Zeri. I think the dash over the wall. You play near a wall. You can dash away if the Nocturne comes in. And it is the hyper carry element. I think it's the one that makes the most sense. You have the โอเค extra ทีวัน threat ดับ in เป็น Aurora. สายลับครับผม Pantheon defensive has good damage output. You've got good protection. defensive แบบ Yes, Zeri is ให้ the เขาเปิด hyper แล้วเดี๋ยว carry เรา here, but I think it defend เอา works. And for the side of GenG, the Ambassador a little awkward into the Aurora. We've actually seen Keen do well in จะ this เป็นแบบว่า matchup, มึงเปิดมันจะไม่ใช่แบบมึงเปิดเดี๋ยวกูลงอะไรอย่างงี้มันจะเป็นแบบมึงโดนเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวกูลง Ambassador into Aurora, but I remember him เออ playing แบ this บ matchup โดนเมื่อไหร่ really บอก well. ก็เดี๋ยวลงช่วย And if you get through lane, it goes so well with the comp. แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะแบบลงมา Go ปึ้ม in แล้วก็ on แบบ whatever เอ้า target, and he's บอกไม่ทันว่ะ already เพื่อน goes ตายแล้วว่ะ attacking, and you just blow someone up, and just try to get through lane. I think both teams are very thematically fitting เคลียร์กัดเล็บ compositions อะ for what ดา they เป็น wanna แบบ do, ว่า right? I think both teams have clear objectives. I do think ถ้าข้างบนเปลี่ยนได้ one ถ้า big เปลี่ยนดับได้ advantage อยากให้ข้างบนเป็นกากัดมากกว่า that T1 has is like the Galio into Annie, super just durable in that matchup. Easy to set up ganks as well. The Aurora โอ into เคครับก็เป็นดับ Ambassador ที่ should be a fun ค่อนข้าง time ยากสำห early. รับทีวันนะหมายความว่าแบบมันดับยากอ่ะ And also เข้าใจอยู่ว่าเหนื่อยอะ Oh, he got banned. He's devastated. yeah. Our fellow LEC member here on the LCK broadcast. Thank you for the idea, Wadid. Yeah, reminded them. Yeah. Yeah. เอเบซ่าจะ I think T1 ทำลายเคิร์ฟที่ไม่เคยชนะได้หรือไม่ครับผม I think they have the edge in this ตอนนี้ draft, but there's a 0-7 อยู่ค lot รับ of วิลเล engaged จ threats that วิล Pace เลจ has to deal with, 0% so we'll see if we can keep up with them when we get to the late game. ตึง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 น้องเพื่อนไปยืนรอเฟกเกอร์ไปแปลกวาดด้วยโอ้ฝั่งบูไซแม่งปักหวาดได้ดีกว่าจริงๆว่ะรู้ And สึก here เล we ย go, game number 2. I would agree with you. Faker You know, ไม่ได้ I think if we didn't watch game number 1, if this were game number 1, and for some reason we had these compositions for a fearless game number 1, I would be on the same page. And composition-wise, I still am. I do think that GenG, though, after a confident win like game number 1, if you get one team fight win, I can't see them losing with this composition. And again, this comp is very strong from ahead. I think it's having a rough time so far in this lane. เล่น Not กาลิ having a โอ fun แต่ time. แบบมีเวทแค่ตัวเดียวคือแอนนี่ I remember it was เหี้ย King played Ambassador into Aurora at first stand, into Lion, into Dokla, and went 8-2 and 5. And I remember that because I expected him to have a rough time in the lane, and he just didn't. I mean, he did have a rough time early, but then he found he. What I will say is Dorn didn't have a match. great game 1, but I still would favor him against Dokla. Let's just say that. You favor him with a big Dokes? Yes. Wow. ไม่มีสมัยเรียบร้อย Yes, I would. Okay, the Canyon steals away a camp there, so that's nice. แล้วไล่ so แคน Galio will แคน get ย to อน a ไล่ point where แพนดิออน he ออก kinda ด้วย just weather the storm against the Annie. Early levels, not so fun. Getting that W shield definitely helps you soak up ไม่ the น่า matchup. ต้องปล่อยไปเลยอะ Some สอง MR หลุม behind you will go a long way. แย่ This is very funny. Yeah. Not I having mean, a fun time. It's not fun for Owner. ชอบ Nocturne is not Oh my necessarily an invading God. jungler, but เลนล่างมันมา pro ไม่ได้ teams เหรอ are วะ very good at understanding priority and อ๋อ utilizing pressure. I mean, มา bot ไม่ได้ lane's winning, mid lane is hard winning, and Canyon's like, okay, you can take your wolves. I'm taking your แม่ง raptors. ไปแรปเตอร์ That's ต่อ my อีก jungle. เชี่ย You don't get a jungle. Leveraging this mid priority very effectively. And Owner's only level 2. I mean, Canyon is as well, but he should be able to pick up this camp. But this might. Pretty close. Oh, he actually but doesn't hit level 3. Doesn't get enough of the chickens. yeah. I mean, he's still got a massive health lead. แคนยอนได้อีกอีเหี้ย And no
GG แล้ววะ No chance that Faker can come over. ไม่รู้เล่นไง Bonus might comes up first though, so Canyon can't really stick around because he won't do the red fast enough, and Owner would be able to smite it first and get level 3, so he's just gonna back away. ได้2หลุม Okay. ได้แค่หลุมแค่ครึ่งเดียว Help out Doran here, Little dangerous. and a big wave as well. Keen Little is scary. โอ้หลบสวยมากหลบสวย little มาก damage. โดรัน You know, I saw a similar thing happen to Big Dogs. Yeah. So โอเนอร์ไม่กล้าเอาเลสตัวเองด้วยซ้ He has a much ำ cooler แล้วแคนยอนแม่ง Doran. ถ้ามันได้ปูล่างก็คือ3หลุม I mean, ที่เขาได้ไป I'll give him that. it is a great name. Yeah. But also Doran, you know, he's the guy who stocks all the items. I think he gets royalties every time someone buys a Doran's item. Yeah. แฟดเลยปะ I คือแฟ think ดเลย that's definitely the way that works. Oh. Wow. That was close. This is so annoying for Owner. Like, you're playing Pantheon. You're supposed to be the guy that makes plays, not gets play made Faker on. is very low. Yeah, Faker might just have to flash away. Instead, he gets flashed on! And an auto! And one more from Carrier gets it done. As now, actually, Duro, rather, gets it done. And yes, Chovy will go down, but this is a massive win for GenG. His pays is super low. And Duro picks up เพชรได้ another 2 ตัวเพชร one. ได้ 2 ตัว As you see that Ruler does make his way up a little bit late. เฮียตาย3 This was a very weird passage of play. You know, it's kind of hard to decipher because on the one hand, GenG got more kills, but they all went to Duro, and we got a 2-kill Zeri. Oh my god. So surface level, I'm Team Nico. this didn't pan out super well because Faker kind of didn't get much value from his abilities. Owen had to flash out. Faker clipped Chovy there and then had to flash away and just died. Duro got the kill. Then Duro gets another kill here, gets a triple proc on the Q bounce. Also gets the root here. But Pays managed to get 2 kills. เสียดาย I mean, if Duro had got 4 kills there, that would have been hilarious. Let's look at the damage. So Hex Tech Tram ultedยังไม่ทัน it เด้ง already for Duro. He's gonna have He got the root on it. Carrier, look at the แต่ว่าแบบ damage. he's gonna have a super early rocket belt, which is kind of huge. โอ้โหมันโคตรโหดเลยว่ะ GenG You know what? Nico used to be played in ระ the ดับ lane 1,300 building ยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ But look at what Pays came back to lane with. A BF sword. แต่ว่าดูโล่มัน So, Team Duro. มันได้มา3-0มันแบบมันโยนทีโคตรแรงอ่ะ But yeah, a little bit ได้ of a, I 1,100 มา don't know. Should we consult the expert on like, Oh my god do we ยิงยาก stamp ชิบเป็น this one for Zeri? Like it being 2 and 1, but like your team got very far behind? I really don't know. This is kind of up in the air. I think the takeaways from this เวฟดรอปมากอะ is Faker mid is super far ahead for GenG. Wolf is absent. Jungle is ahead a little bit, you know. Canyon is ahead in XP, ahead in farm. So even though we're talking about this mid jungle with the global pressure from T1, they haven't really found a way to leverage that yet. All ไป right. ไปแคนยอนไม่ใช่แคนยอนมึงใครเนี่ยโอเนอร์ Oh, ไป Does not count. Ian has ult and flash. What can he do with this? น่าจะอันติตอน He's gonna W have to do something. Wants to clear the wave first. Ult backwards. They're waiting for it, and he just flashes Maybe away. seven. He's like, "Yeah, you don't have yours." Pretty slick, buys the time, and this means GenG gonna be able to get first dragon of the game. And ไม่ last เป็นไรได้ game, เวฟเข้าเว้ย they just Oh. high rolled. Did you see that spacing? Chovy just barely. Avoids the knockup, yeah. Last game they just high rolled. It was Hex Tech, Mountain, and then they got Infernal Soul. This time the first ขอบ is คุณ Ocean. ขอบคุณพี่มูนนะครับ And 29 Ocean, เดือน you ครับ know, you get that sustain in lane, but it means it's not an Ocean Soul, so that feels nice. T1 please So getting an early dragon, very, very positive. Oh man. Fake is not having a good time in this lane. All Magic Mantle is doing some heavy lifting, and it's not. He น้อง also 6 แล้วว่า that much, actually. น้องแคนยอน 6 แล้ว Really โอเนอร์ down tone. ยัง5อยู่ I เล thought ย he'd be going like สมัย the ดิฟ Morpheus มึงโดน that แย่ง years ล้าน ago. เปอร์เซ็น People ต์ normally go, โคตรแซดเลยว่ะ Hallowed, Hold Radiance, Hallowed yeah. Radiance, yeah. Or even just like, you know, early Merc treads go a long way Yeah. in this matchup. โอ้โห Yeah, he is struggling. I mean, eventually he can press his R button on the เล่นไม่ pace, ได้เลยอ่ะ but for the There's the Merc meantime, he treads. doesn't. There's He Merc doesn't treads. do anything. You know. Now he's got Merc treads. Maybe he's going for the Rocket Belt. We do see that there is a big lead not only in mid but also in jungle. Yeah. I mean, the biggest lead's in support.
คือพอไปโดนปักหวาดแล้วเฟเกอร์เลือดครึ่งหลอดมันแคนยอนจี้เลยความสามารถของแพดดิออนเลเวล6เก่งมากแม่งแคนยอนตัดจนแบบโอเนอร์ยังไม่6 นาทีเนี่ยเพิ่ง6 ตอนนาทีที่8อ่ะโคตรเลดลี่อ่ะ See, I'm Team Duro. Look at the damage difference. Yeah, that was a great slip. And he's gonna have Rocket Belt pretty soon. Yeah, and they're trying to steal some grubs here. Canyon in a little bit of trouble. It means he's dead. The Galio ultimate does come out, but Keen is running rampant on that backline. Jovi's still here, looking for another stun. He's able to lock up Faker. The public execution, and that should be the end of him with no flash on Faker. 2 kills for 1 in favor of GenG. And even Keen is going to take a bit of damage on the backside of that. Just run out of gas in the tank in that one. Ona goes down, but Faker just really not that much of a threat. The magic damage shield as well that came through on Ona. I mean, เล่นแบบดีมาก obviously doesn't really care about that. ทอมดับถูกแล้วออโรราให้โดรานคือแบบทั้งเฟลกทั้งเล่นดีด้วย We'll see the replay. So a lot is committed on the Canyon to shut him down. แต่กาลิโอมาตายคือแอนนี่ตัวเดียวนี่แม่ง rotation from both the Aurora แอนนี่กับนิโก้ and Keen just kills the Pantheon, but without committing too many cooldowns. So they still have this stun that comes through from Chovy, the ult from Keen, and Doran's waiting for more cooldowns to be able to do anything. A lot of the sustained มันควรจะไม่เป็นอะไรใช่ป่ะแบบกาลิโอเจอแอนนี่อะไรเงี้ยคือแบบกาลิโอควรจะแบบโอนนิ่งหน่อยๆอะไรเงี้ย From their pace. Zeri. Yeah. So แต่ in โชวี่ these เขา fights ดูเขาล without the Zeri, you know, it's hard to carry the momentum. 1,900 แล้วครับผมตอนนี้เจนจีเงินนำมีแววครับผมทีวัน 20 ภูลสวัสดิ์ นอนไว And you kind of saw that they had to commit a lot of cooldowns to kill ตอนแบบพี่เลยแบบแพทที่แม่งคือแค่เดินไปหวาดอ่ะใครได้หวาดก่อนอีกคนนึงเสียครึ่งหลอดแม่งแทบจะแพ้แล้วอ่ะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะไปปักหวาดแล้วโดนแบบนี้มันยังวับกลับบ้านแล้วมาเลนทันอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเวฟมันยังไม่เกิดอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือไล่ออกเขาปรับให้มันเร็วขึ้นมากๆมันก็แบบตรงนี้มันเลยแบบเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่อ่ะIn a lot of trouble, gonna calculate okay because he is Galio. Yeah, but เสียเวฟทั้งดุ้นเลยทั้งกลองใหญ่ This is nearly a 30 CS difference right now. Is Duro gonna be? Well, he's not gonna be the first. ต้องแฟดเลยมั้งพี่ว่าตั้งแต่เริ่มเลยตอนที่แบบว่ามันแบบเห็นว่าโชวี่เดินมางั้นต้องแฟดเลย He could be, honestly.แคนยอนมาโยน5 คิว 1 ทีด้วย It is very cheap. Can he buy it before Ruler? Oh, at the same time. It was in sync. We need to have like a slowdown photo finish. Yeah, we do. Yeah. Pretty sure Ruler had it first because the little icon on the left went away. แต่ว่าจริงๆแล้วคิวของ GenG เงินไปอยู่ที่ดูโรเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สาหัสมากถ้าเงินไปอยู่ที่แบบแคนยอนอะไรเงี้ยน่าจะสาหัสเลยก็โอเคครับแต่ว่าตอนเนี้ยสมัยดิฟเป็นอยู่4 แตก not gonna be able to dodge Keen as now a ton of damage is already going into Doran. Oh my god, we just had a confirmed Kraken Slayer was fifth. Honestly, if that was the answer, I'd have rather just not known. Okay, just ruin the fun. Yeah, G-Sun. 8 สมัยกับ2คือ2 ไข่ของแคนยอนกับ8 ไข่ของโอเนอร์ดิฟเป็นอยู่ By the way, we should know the truth, even if it hits. 6 นี่คือประมาณ6 หลุมถ้าเกิดสมมติว่าไม่รวมแบบโบนัส He needed 4 kills. If he'd gotten that 4th kill, then he would have been first to have it completed. He just never gets the recognition he deserves. So true, actually. เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แค่มังกรกลับได้มา2 Doran did get a minion. Faker. Why is it Doran? So both teams set up with this dragon. แล้วก็เป็นแพดดิออนที่พี่บอกแล้วว่ามันไม่มีการใช้อันติเข้ามาในเลนเลยปะเพราะว่ามันไม่มีตัวจับให้มันไม่มีตัวเปิดอ่ะเช็คเข้าใจป่ะที่พี่แบบเวลาแบบดาร์แพดดิออนอ่ะรู้สึกแบบอยากให้แบบมันมีตัวเปิดแบบนอตีลูสแอนนี่อะไรอย่างเงี้ยตรงกลางอ่ะคือเปิดปุ๊บแล้วก็แบบแพดดิออนลงชรอปมันจะน่ากลัวหมดเลยทุกเลนเว้ยเลนล่างก็จะน่ากลัวเวลาน็อตเปิดก็จะแบบเฮ้ยเชี่ยแพดดิออนอยู่ล่างปะวะแอนนี่เปิดตรงกลางก็เฮ้ยเชี่ยมันอยู่ตรงกลางปะวะ
แต่ว่าเนี่ยแม่งเหงาแบบ It's a Chemtech Soul มัน now. เป็นแพดิออนที่ฟาร์มอะ There are some champions who get a decent amount of value from this on both sides, but generally a lower value soul. มาซา5 กลางยังได้นะยังรู้สึกดีกว่าเลยเวลาแบบเนี้ยแบบเนื้อเฟเกอร์กดจับและแพดิออนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วสูตรนี้โอ้ my god ไอ้เหี้ยต้องใช้วิธีนี้โอ้ โอ้ my god โอเค1 ครั้งแล้วว่ามาว่ะใช้ลูกับเซรีก็ได้วะโอ้ my god คือต้องใช้ได้6 นาทีใช้ได้ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันต้องเป็นลูแฟดเข้าไปมันต้องเป็นแบบcomes through, but Keen he has Hex Drinker and he just doesn't care ต้องรอ about แฟดลูอีกรอบ He just keeps trading aggressively. ไม่งั้นต้องเป็นเพสเข้าไปแล้วก็ให้ลูอันติ just ulting him and chunking him first. Again, this is what he did to Big Dogs, you know. แต่ว่าในการดับพี่ว่ามันก็คือจริงๆไม่ใช่ว่าทอมดับพลาดแต่มันก็ต้องคิดเรื่องการดับตัดฝั่งนู้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบยูนาร่าลูอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนี่ยดู Flash polymorph ต้องแฟดแบบบิวอะไม่งั้นเมื่อกี้คือไม่ได้ ended up being invested there to make the play happen, but it doesn't ensure it's successful. เพสมาบิวแบบแบกยูนเอาจะแบกเลย I mean, everything considered. เกินไม่ได้ขึ้นนั่นไงเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเวทตัวเดียวก็เลยไม่ได้ขึ้นในตัวฮอลโลเรเดียนก็เลยแบบโดนเซตหนึ่งคือสะดุ้งเฮือกจบแล้วว่าเฟเกอร์คือ กาลิโอมาเจอแอนนี่มันบึ้มเลยไม่ได้เหรอออกโคโลก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องเล่นเป็นเวทเนาะเพราะว่ามันไม่คุ้มอะทำให้แอนนี่ก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ No, obviously it was. Oh, yeah, called it. You were a little bit early, okay? You're kind of rushing. You're rushing a little bit. Or was I dragging? โดรานต้องช่วยแล้วว่ะน้องโดรานมีทีพีไปหลังแอนนี่ได้แต่ว่าคูดาวอยู่เดี๋ยวจะทิปทุกสิ่งมีแค่กราฟที่นำนิดนึง like beats on a metronome that he was rushing or dragging. I think he was rushing on every single attempt actually. Really? So yeah, he was actually just messing with him the whole time so that he could throw the chair. ไม่เหมือนแพนติออนที่เคิร์สเล่นเลยนะไอแพนติออนที่เคิร์สเล่นมันแบบนงนึกภาพดิเลนล่าไม่เป็นเซเลฟีแนทแล้วก็แพนติออนคือเลล่าแม่งน่ากลัวมากแอโร่มาถึงทีคือแบบกูโดนละหรือว่าเซเลฟีล็อกขาหนึ่งทีก็กูโดนละมันกังวลอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยอีไปแล้วนะนี่ระวังก่อนสวยมากหลบสวยมากโดราเล่นโคตรดีโดราเล่นแบบดีแต่แบบด้วยความที่คินไป 2-0 มามันก็แต่บิวไม่โดนต้องแฟดไปนะไม่ได้เลยเลยนี่ที่บอกให้ไม่ได้เลยแต่กี้ถ้าเกิดโดรานแบบเดินเข้าไปโดนกำแพงตัวเองแล้วย้ายตัวเองไปฝั่งหนึ่งนะคือแม่งเละเทะเลยอ่ะที่จะแบบหนักเลยเมื่อกี้เกือบเหมือนนิดเดียวจริงอ่ะอีกแค่1 จังหวะคือโชวี่เหมือนแกรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยแกแบบเข้าไปสตันปุ๊บแล้วก็แค่นั้นนะพอละแฟดตันแล้วก็เดินถอยเลยเพราะว่าเขามีแค่เอวนันทีแน่นอนโซพอยครับผม40 วิenjoyer of a Chemtech Soul. He already feels a little bit troublesome to cut through. แล้วมันเป็นโลซิลิเชียสด้วยแบบ Not going to feel too good about cutting through him. So we'll hopefully see T1 make more of a considered effort to move towards it right now. Yeah. Did just see a Runan's picked up 4 pays, so he gets a น้องจะ second แบกไหว round. ว่าน้องเพส Doesn't have his quite completed ไม่รู้เลยว่า yet. แต่มันเป็นแบบเพสเซรีกับลูลูอ่ะมันแบกได้นะ I think he might have it in base if he sold his coal. แต่ว่ามันมีแอนนี่ He's just
โอเคปล่อยป้อมบนครับผมสูตรแบบเหมือนทีมเกมแรกแต่ว่ามันคุ้มเลยนี่ I think it's too late, probably. Oh, he's going to go in. Yeah, they're just going to press their buttons as the smite steal comes in. โดนแย่ง And they're also going to kill the Pantheon. Here's Nico in the nocturnal ultimate. The synergy is gigantic. And T1 are just falling apart. ไปหาร้านหมูกระทะกินกันดีกว่า But it's just desperation. They're getting cleaned up. They get a couple of kills, but it's a triple for Ruler. ต้องจังหวะนี้ต้องหมูกระทะแบบชุดแบบไอ้นี่ละชุดเนื้อติดมันอย่างเดียวเลยชุดเนื้อติดมันแล้วก็แบบน้ำจิ้มแซ่บๆเลยคือต้องเติมความสุขแบบไม่แคร์แคลอรี่แล้วเนี่ยแล้วก็ต่อด้วยบิงซูหรือต่อด้วยแบบกินเอาตาย Where's Nico? Oh. Yeah, Nico with a great engage and the root on a pays into the Ambessa. The split target selection from GenG is so good. Chovy and Canyon together, and then the rest of the team working in unison. And in the end, it's only the Nocturne who goes down, and Ruler there to clean up. นี่ไงอันติ It's just the fact that they can ใช้ just สักหน่อยเพราะว่า separate เดี๋ยว and split this focus จะ so ไม่ได้ใช้ well. ก็เลยใช้อันติคูลดาวน์นานด้วยมันก็เลยแบบใช้หน่อยแล้วกันใช้ไม่เคียวเวฟล่างเมื่อกี้ engage cone. That's how it was meant to be used, you know. Using it for good, not for evil. Exactly. Yeah. Now you're getting it. Engaging with it. You know, I just feel like that's what the creator originally intended. คือเลือกแพนทิออนมาให้โอนเนอร์แล้วก็มาเล่นแบบว่าป้องดีเฟนซีฟโอนแบบกับแพนทิออน This is exactly what GenG want to do. They have so many engaged threats. And ไม่ขึ้นได้เลยนะ this เว้ is ย also always the concern for T1's comp. It's like, can you ดู protect เคทีดามนี่มันยังแบบเอาเลนล่างแบบเอาเลนแบบแพนทิออนปุ๊บแล้วมีตัวจับเยอะๆมันเลิศๆอะ The execution. This is what we've missed from GenG. You know, they obviously lost to G2 and then seemed to be in a slump coming in week 1. This is the level of play that you know we've come to expect from them. Yeah. And this is them feeling back in form. You know, locking in for the series against their age-old rivals. And now with a 6,000 gold lead, 3 dragons in pocket, it's starting to feel pretty dire. มันขาดการ The kind of MO for T1 มันขาด is ตัวเปิดเว้ย you need to fight มันขาดตัวแบบ things go เซต wrong. อัพให้แพนทิออนลงอะแพนทิออนมีอันติกำมันติแต่ไม่รู้จะลงใส่ไหนอะ And you're able to peel for your AD carry because if these ults keep hitting, I just don't see a way in with this much of a deficit. I feel like especially from ahead for GenG, like it's kind of difficult now to mess it up. You know, like unless you engage outside of the paranoia. Like this is the แต่พี่ว่า power of เกมนี้ที่วันพลาดตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งแต่เฟเกอร์ครึ่งหลอดเข้าเลนแล้วมันเลยแบบมันเลยยากแล้วโดนเวทเลยเพราะเขาเห็นว่าแบบเฟเกอร์ช่วยไม่ได้แน่นอนถ้าช่วยปุ๊บแอนนี่ตามแตกพายแน่สุดท้ายก็คือสลิงแตกกันไปก็คือโอนเนอร์ก็ต้องสู้แล้วก็พาเพื่อนมาแล้วกลายเป็นเทรดก็คือเคสได้2คิวจริงแต่ว่ามันตาย3 After the paranoia is gone, or he's in melee range, ก็คือสลิงแตกเลย then maybe Paige just dies because it's just too hard to deny. แล้วดับตัวสุดท้ายมาแบบเป็นเอเมซ่าด้วยคือตัวความสามารถของเอเมซ่ามันเจาะเกาะอยู่แล้วแล้วมันแบบมันเลยตาเนี้ย Especially from ahead, like now you've got a Fed Yunara, like you have the backup damage. มันเลยแรงกับทุกสิ่ง And speaking of which, they're gonna go straight for Paige, and he gets over the wall. So that's why we picked the Zeri. Gets away, and you know, in this situation it's fine, but if you're in a fight and that happens, you're out the fight. You know, you're chunked out, you're not able to contribute. And once you lose that Zeri damage, I think the comp's gonna struggle. So T1, you know, dragon up in a minute. And again, it's not the highest priority dragon, but you're already in such a deficit, you're already struggling to make things happen. You give that extra power to Keen and go next fast. Yeah. มีเกมได้ปะเจนจีต่อให้หน่อยได้ปะขอแบบเป็นโบ5ได้ปะ It just felt like felt a lot of the roster just doesn't do that much. But there's some ถ้าโบ5เกม that it is just insane on. เกมถัดมายังไม่ไหวโบ7 But considering ไปเรื่อยๆโบ9อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเลย heal and shield power from those 2 dragons that she has in pocket. And you know she's so จังหวะนี้ต้องอยากปิดสตรีมไปหาร้านหมูกระทะแบบเนื้อติดมันอะ she doesn't just get bursted เนื้อติดมันกินแบบ
น้ำกระเจี๊ยบด้วย she's gonna be immortal. เอาสุดทุกอย่าง Is she already? Maybe, perhaps. Kind of feels that way. I mean, especially with the nice early... little Tibbers save. Ooh. You know, earlier in the game, there was a fight. I think it was like the first fight on the top side, where Fake was like dead, and he just his last act was killing Tibbers for the 50 gold. เมื่อกี้มันแย่งมังกรได้ด้วยนะเสียดายว่ะ Fake is like, give me that 50 gold. ยังไงเดี๋ยว IE ยังไม่มาเลย I mean, sure, he can have it at this point. ขอลองสู้ได้หน่อยครับสู้ได้หน่อยครับ Canyon is... สู้ได้หน่อยขอลอง And they're สู้ได้ gonna หน่อยสู้ได้หน่อย control ผม the รู้ว่ามันแบบมันยากเหลือ and เกิน that's สู้ going to ได้ be key. Engage from Faker. Just gets flashed away by... Look on the flanking! And Bessa straight to that backline. They're trying to peel for the Zeri, but Canyon is right on top of him. They take down the Lulu as the Between Worlds does come in, but the ult from the Pantheon is lane, and there's the Nico. Fights the two of them, and that'll be the end of this fight. And maybe just the end of this game as GenG just absolutely stomped them at the Dragon. I mean, Pays even did nearly 6,000 damage, and it's just not enough there. You know, Faker tries to fish for that initial pick on a Chovy. Not able to get the taunt, and Keen has this great flank. They have this brief pocket of vision for T1. They fly in, going for Pays. Carrier dies as a byproduct. But then when the engage comes through, Bureau gets this beautiful counter, the double root as well, and the follow-up is immediate from the rest of GenG. The target selection from this team is just flawless. That's Baron. I think, you know, Soul in hand, Baron, a 12,000 gold lead. โหลโคม่าเหรอมันพักไม่ได้ว่ะโคม่าพักไม่ได้โคม่ากลับมาเหอะจริงๆช่างเหอะมากลับมาก่อนไม่ได้จริงพักไม่ได้โคม่ามันขาดละมันขาดคนแบบช่วยทอมตัดสินใจแล้วอ่ะ You know, that's... I'm sorry, I love Dura. I think he's a great player, but you know, he got those 3 kills early, didn't buy a Dark Seal. Yeah. I don't know, man. That's kind of lame. Maybe that's why there's no justice for supports. You take that back. Well, owner's like, I wish I could play the game, and I was really trying my best to summon a somewhat close game, and instead we got an even more one-sided game. Yeah. It's 12,000 gold lead for GenG 25 minutes into the game. แต่เล่นดีจริงเล่นดีมากๆเลยเจนจี So far. พี่ว่าดาวก็อาจจะนิดนึงแต่ว่าพี่ว่าเขาเล่นดีจะมากๆครับจริง Maybe it's my fault. I really tried to summon it with this one. ต้องยอมว่ะ I think I just cursed it. You just griefed it. Yeah. Yeah. I specifically no. I cursed it. Oh. And Chronicle was probably in chat saying, "Curse is unreal." He would say that, wouldn't he? Sorry, Bozo. That's why you don't work here anymore. Yeah. Rip. Rip Bozo. Got him. Yeah. That's actually a requirement of working here. You have to acknowledge the existence of curses. Yeah. And be very careful about your usage, intentional or not, of cursing things. So I apologize on this day for potentially cursing the series. It is looking pretty doomed, but, you know, we'll see if T1 can pull off a miracle defense right now. Yeah. You know, sometimes we try to curse it and it just doesn't work. This time they're just going to kill Faker because at this point they're just so far ahead, you just attack the front line. I think Tibbers is tankier than... Yeah, Tibbers is tankier than Faker. He is alive. Tibbers, that is. And, look at him heal. Look how much health he's getting back. Yeah, that's OP. That doesn't seem fair. Look at him go. มันจบแล้วครับผมไม่รู้ทำอย่างไร No, Chovy. He just let him die. Yeah. Wow. Bad Chovy. Just gave him 50 gold. Now they're only 14,600 gold ahead. Well, Faker tries his best, but wallets do be wallets. Yeah, he just got nuked. Yeah, and then Tibbers, he's just built different. Yeah. He is that guy. We have 2 minutes until Elder. Okay, here's the game plan for T1. Okay, I'm listening. Wait for Elder. Steal it. Win. Yeah. 3-step plan. So
no vision. You just send Pantheon. เจนจีแบบ Yes. มึงจะเนี้ยไปไหนอ่ะมึงก็จบดันมาจบกลางกันแล้วจบแล้วโอ้โห There's only one plan, right? What if โอ้ GenG are ย just ต้อง like สามทางโอ้ my we're not even god gonna start the Elder Tree. You go into ult chat and say. ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิ Yeah, ยก that's a ย good กโดน idea. Actually, I didn't think about that. That might Yeah. work. นั่นซัพพอร์ตนะ แล้วแพดดิออน you มี say แบล็คเคเบิล dance แต่ว่ามัน party มีไอ้ That Cross and always half. gets them. Yeah. They always fall for that. How can they resist? It's just too much fun. Oh, big damage. Yeah, Paze is trying his best. He's trying to get in there. ตายกี่โมงบอกเลย GenG, actually, they say But we nice don't try, like nice this engage. We're not ready. ที่เข้ามา And Duro's gonna find the Aurora, and Doran is gonna hit the floor, and that is going to be the end of this game. As Paze, you know, he's got some good damage. He's clearing the wave. You know, they don't have Baron. Credit to him, but you're 16,000 gold behind. So He's trying. the game is over. He's really trying. He's still got sums. He's gonna make it happen. Yeah. Wheeler has to respect him, honestly. A little bit of stepping up there. So who's your POM for this game series? You mean for the series? Yeah. POM, not POG. Yeah, not POG. Well, that was a nice Tibbers. โอ That'll เค be ครับ the end of จี them. จีครับผม And 2-0 ครับ that'll be เจน the จี end of this game. วันหลังดาวเดียวละ Gets a nice little วันหลังคู่นี้ดาวเดียวพอละ shield, and they'll take out the turrets, and they will take down T1. And GenG looks like they're back in form. So, my POM. โอ้ยก็เลือกนอนในเคเลียสิ มีตัวจับมา มีตัวเรียกเปิดไฟอ่ะแบบนึกออกปะนอนแบบมันอยู่ในพุ่งแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บแล้วแพดดิออนลงอ่ะ I have two people I'm นี่มัน delivering. เคเลียนไม่ต้องเล่นลูลูแล้วแฟดไปดับบิวอ่ะ No, he played great. He played great. I have no issues with the Chovy POM. Just for me personally, I have two people on my mind. I mean, GenG played fantastic. I think this is why we're kind of talking about who my POM is, because we kind of did all the death throws in the series. This was a crushing victory แล้ว from แม่งดับ GenG. กาลิโอมาเจอแบบเวทหนึ่งตัวท้วนอ่ะ Back to the form we expect from them. Back to the level of play ออก we've seen Hollow so many Radiant times ยังเขินอะ before. And the hopes were this would be a close series, and I'm sure ออกซันไฟยัง in the ได้ rest อ่ะ of the season we will get closer matches than this between T1 and GenG. We always do. But this was GenG แต่ว่ามันก็ saying, hey, นิโกะด้วยอาจจะเป็นแบบตัวครึ่ง GenG is back, and it really does feel like they did not do anything wrong today. I mean, it's just basically perfect from them. And actually perfect on KT. yes, you're correct. But it was it wasn't quite perfect, but it was basically perfect. So not quite the same thing after all. Duro obviously deserving the POM after getting a triple kill in the first fight. So I don't know what you're thinking about. They did get ruler that one time. I'm deliberating. แต่ต้องใช้แฟดสองแฟดอ่ะเพื่อรูเลอร์เมื่อกี้ Good steal from Canyon here. มีแคนยอนสกิลได้ Satisfied with my answer. โดรานฆ่าได้นะจริงอ่ะแต่โดรานแบบเดินไปโดนขอบพอดี I mean, the difficult thing is when, you know, it's very one-sided. There's lots of good answers. แบบเดินไปโดนขอบทำให้ตัวเองวุ่มกลับมา And I always need situations hope for a split vote, because I think there's a lot of people deserve shout-outs, mentions of playing well. As long as the majority is the one you picked, so that you're correct. No, I mean, I'm not one of these who I have to be correct. Yeah, we got rid of that guy. Yeah. In this instance, I think there's a lot of good shout-outs. There's other times I've been like, oh, it's definitely this person, and then no one votes for them, and I feel very sad. But yeah, I think here, it just really felt like T1 never really found a way in. The team fight, the 5v5 team fighting from GenG was just so crisp. This was what multiple times has made people say, oh, GenG are the best in the world right now. GenG are the best in the world right now. They're the best team in the world. This coordination, this level of coordination, the 5v5s, just insane. And I think, you know, you look at Keen's play in game one and the Sion on this game, very consistent across both. Chovy on the Annie, just crushing Faker. I mean, I think everyone really was kind of playing at a pretty high level. I don't think there's any categorically bad votes.
across the board. I think everyone could, I think there's justification you kind of make for anyone, really. Yeah. So. And it's gonna be Jovi. โอ้โชวี่ว่ะ Everything you had to แต่เก say มแรก lost, โคตร but จริง obviously the right answer was Jovi วั this น time ว่า around. เจนจีเก่งค่ะ His อัน interview นี้ was เป็ great. นคำถาม I จาก do สาย think สองผ่าน that แล้ว T1 did kind of stumble into him a little bit in terms of draft, but then you give him some of these matchups where you know Jovi is just going to dominate, and he did on the ทำดี Anivia. แล้วครับเสียดายอย่างเดียวคือวันนี้ไม่ได้ทำลายสถิติ 12-0 Whatever, like he had a lot of pressure very early on, and he really utilized that midway, so perhaps that's why he got some more votes. I mean, also, let's be honest. When in doubt, Chovy is a thing. If it's a difficult vote, he does draw more votes, right? Not to say he doesn't deserve the vote. He obviously played very well, but I think it was either Canyon or Keen, though. I think those were the two votes I would have. It was either Canyon or Keen, though. I think those were the. I think Duro had some great engages on the Nico. มันโหดเกินอ่ะ And you just don't recognize it because you haven't. He also had a paranoia. เสียดายมันอยากจะให้มันดาบให้แบบคนเนอร์เล่นสนุกสักตาหนึง which you need to really move on from. I would not be the only one. So, I think it's probably because me and Wadida support players and you hate us. Yeah, that's very true. Yeah, I think that's infecting you a little bit. I'm glad that you called that out. Yeah, so โอเคครับทีวันก็ได้ไปเจอกับ these hardworking support players because if you dislike DNS ครับวัน That's okay. ที่10 นี้ I นะ used to play mid as well, so that's why I'm so biased for mid laners. Yeah, but like you Chovy. said Canyon or Keen and then on mid laners. Well, I did mention Chovy first. Oh. But I think actually if I really had to vote, I probably would have gone for Canyon, personally. Okay, I mean, again, I think that's a fine vote.